miền cam thì bị say muối dương lực là ngầm pi cách rồi chúng rồi quẹn ASEAN tàng đọc nắng chỉ muối đường Australia đại kề hao tha the summit Australia and Southeast Asia nè anh chẳng hỏi bọc ôn triệp hỏi tha cách rồi chúng nắng và miền tùm nẹt tùm nuộng rồi quẹn ASEAN tàng đọc nắng bọc ôn đang ấy buộc chỉ muối đường Istimu mùi tiết của bạn ấy Istimu nó không nắng dương mình đang tham miền mau đưa ót mình bạn lưu xuân thì dễ của bạn ấy bờ tam bờ tấu về miền đập mùi và té luôn tiếng Istimu nó mùi tiết nó là gì anh lão nó bị ai miền đập mùi và té nó bạn ấy bây giờ vậy họ ở ASEAN đây miền Atipultra nó miền tại đập và té thông thông nó té về miền tăng vì Việt Nam Lào Khmer Thái Phủ Mê Singapore Malaysia Indonesia đang chả đàn nó đập và té nó cứ chả đập và té mùi để ai tha chia sẻ chức chăn trái rồi bỏ ASEAN nó ngay hãy buộc cho mỗi Australia nâng chẳng hai ngày này phải chung nó ประเทศออสเตรเลียนั้นบานเลิกลางโกลกาประชุมอาเซียนแต่ดอบนั้นจับดังผิดไทยตีป้วนตีพรำหนึ่งตีประมวยกันมีเนี่ยติดขังหมดดังทางจังเต้เยิงนอกของนี้ย้ำเยิงเจียกขมายหนึ่งขมายกรอมได้มาตั้งที่หลุมนอกโดยยิงใหญ่ยังยังมีสิทธิ์กรุ๊ปร้อนของการเงินมันปิงจัดประเทศมวยจำนวนได้ทัดนอกกรอมกาดักนอมดอยยวนหลักที่ประเทศคุมันนี้นั้นอยู่แบบปลาปลาเจียไปใช้โดยประเทศเวียดนามหรือก็ปฏิฆมายยังจะด่าเนื้อถอยตะบัดไตเราทัดเราขนมปฏิมวยแดนฮาวท่าไปเจียตะบัดไตปนนั่นเนี่ยนักนอนนั่งมันต่อนบัญชิงเจียสกรรมมาเพียบหรือก็ปมร้ายไปเจียจวนน้องอ่อยเต้าตามและคณะปเจียตะบัดไตนูลายเตะนูหายได้ไปเจียประฆมายยังนอกกราวปฏินั่งยังมือเคยท่าตุงเวอร์บอกอ๋อโลกได้เทอเราขนมปฏิมวยมวยเมียนปฏิเวียดนามขมายเลี้ยวไว้จะด่าเนื้อมันซ้ำซ้อนตัวตามกุลโยบายหรือบอกปฏิทั้งเตะบัตเตอร์บอกครูนเตะครูนนี่เยท่ากันหรือที่ไปเจียทับไตก็ปันไตใบตะเกียบปลาอ่ำเปิมวยได้มันซ้ำกลัวตะตามจะบังหรือที่ไปเจียทับไตนั่งตัวไหนซ้อให้บัตเตอร์เวียดนามมิ้งกันไปหรือที่ไปเจียกูมันนี่เหม็นก็ปันไตบานซ้อนยาจมูกอังกาสับกี้ยัยท่าบักเส้นสายเพียบเอาไปเจียประคองบัตเตอร์นั้นเมียนเส้นสายเพียบของกาบัญชีมาเตะตะตามและขนาดจะบับหรือบอกอังกาสับไปจีเจียสไลปีเส้นเหมือนหนึ่งเส้นจุดยันดามก็ปันเตะไปเด็กขมายกรอมนึกเตรียมเตี๋ยวไว้ต่อตามเส้นเหมือนเส้นจุดยันดามใบเตาเจียขมายกรอมสักกรรมเหมือนจนมวยจมหนวนนึกกำปุ้งแต่จอบกุ๊บโดยสายโยจับนึกมาปราบปราให้ประเทศเวียดนามนั้นมันเติมเตะมันดอสไลต่อตามจับองกาสับจีเจียแต่ใจเมาใครรัฐบาลเวียดนามนั้นบานปอนนอมโยกอาจจะบับแต่งปีนั้นโยกตบซับสายขนมประเทศเวียดนามนั้นเอาเวียดเมียนดับล้าเพียต่อตามสักใดประกาศบอกการสับจีเจียนั้นเต้มันเติมแต่มันช่วยยัวตบซับสายเต้แทนแต่งช่วยจิ้งจอนจับเกี๊ยบสังกัดปะเจี๊ยบรถได้เจียสกรรมจนบอกมากรอมนั้นเตรียมเตียโยกอาจจะบับน้องเมาอันวอดให้มาช่วยบังฮัดบังเรียนมาปอนนอมนะปอนเมียนถวายช่วยซับสายจมหนัวการสับจีเจียนั้นเตี๊ยซอสประเทศเวียดนามนั้นเราทำอีกบาลเราแดนใดนักบานจับพวกสกามจนแต่ก่อนทั้งหยดดักกุกให้กัดโตเหมือนเดิมแล้วจอบกุปีไปชั่งตัวบูชั่งจานหนึ่งจังเต้ยังเชื่อต่อการประเทศเวียดนามเมาทัวร์กาจอจาหรือก็เมาประจุมเมาทัวร์กาสำนักสำนักหรือเวียงประเทศแต่ยังรู้เราด้วยยังมันปิ้งจัดจมูกหนึ่งกรมประเทศแต่ก่อนนั่งเต้ได้เจียฮัดนอมอยปูเยอะนั้นทัวร์กาไงอันเปี้ยวเนี่ยดอลไปเจียบรถได้รู้นอกของประเทศออสเตรเลียนั้นต่อโจรวมของการเงียบเตรียมเตี้ยนเอาไว้มุ้ยได้ยังบัดซึ่งแต่ก่อนนั่งเจียไปใช้เหมือนเตรียมเตี้ยสำรับแต่ปุยยังนับแต่อุซาลีเต้ยังเตรียมเตี้ยสำรับไอ้บอมโอนยังได้ไปเจียปรับรัวนอกของประเทศหนีมุ้ยนั่งได้บัดนอกซึ่งแต่ก่อนนั่งนั่งเจียจำนายแต่ยำเลิกลางดำบุ๋นนั่งหันตีเจ็ดนำนั่งหลุมอัดตัวตามเสกในการประชุมนั่งเมียนเอาไว้คลาสเฮ้ยเอาไว้ได้ยังมันเป็นจัดตัวบานยังทัวร์การเงียเตะตัวจมูกหนังกางเงียก็บอมเปียวันนี้เอาดอลไปเจ็บรถยืนตัวเต่าแต่ออมยังทำไมกระอมนึกถึงใบตะปาตะกำนึกเต็มหน่อไว้ยังหายเข้ากระหน้าจุ่มปนังดำใบอ้อยปอนเลือกลังโยสมหนัวท่าตาไปจุ่มนังเมียนกาจุ่มโตหัวไหวคล้ายจุ่มปัวปีปัวยืนทำไมบันยืนตัวเต็มเตียนเอาเสร็จเอาไว้เดี๋ยวยังปัดปอนโอเคคนนั้นตั้งจุ่มปัวปอนเลือกลังนั่นคือจีเรืองมวยทำเต่าเปิดได้ปีปัวประเทศไปเจ็บทับไตประกาศนกนองโกลกาในโยบายหรือก็ของรัฐทอมหนึ่งในประเทศขมายนั่นก็บานประกาศฮะประเทศมันโชว์ตกนองนกนองอติปูนามวยไหลคือนกนองสังคมกระหายกลุ่มนี้ก็อดได้ทางกูหับจีทับไตก็อดได้ประเทศลูกโชว์นกนองอับจีกรดประเทศประกาศเจ็บจีกรดนะประเทศยังประกาศนกนองรัฐทอมในวอยยังท่าโชว์นกนองรัฐทิพย์เจ็บทับไตสิไรประหุปะมันนกกรอมกา
phơi ăn đi cùng lợp tê thương lai vận tải tôi bây giờ nãy có nói tê Việt Nam cứ chỉ tê đây là can lập thị cùng mình đi vận tải ban tôi bằng tăng lợp lai mình mấy tha tê Việt Nam ban dọn nợ sẽ bắt tiền pi rồi bỏ sẽ cắt rồi bỏ ông ca sập chỉ chết hao cắt hai you and drip hay là những sẽ đây bỏ cắt rồi bỏ ông ca sập chỉ chết đây bị sập thêm nút chỉ sập call hao cắt ha d a d a u f i f i chỉ ca bỏ cắt tha chuyên chết đam không sập thêm nút nó cầm nó đâu hàng hàng đang đây cầm chỉ cấm cứ tha trâu tai cổ rụp sập nút tiêm tia rồi bỏ chia cả sẽ co rồi có bỏ rót để thưa ca nghe nó không còn chạy nói có tao thật cổ rụp sập của kê và tại chế tu tới Việt Nam mình ban cổ rụp sập bỏ dân tế tài để thưa ba chia bỏ rót bỏ dân lâu hết đôi mặt đất bỏ dân tạo thưa ba cấm tiêm tia ơi Việt Nam nó cướp sạch nó hai tàu ta đo lên cho nó bao dân và chẳng tế trong nội đại dân nâng lực là mau như vậy nó cứ bà tê Việt Nam bà tê Liêu bà tê Khmer hay nâng bà tê tiết đây nào không chẳng có mà diễn đạt đọc nắng mau bà tê Australia thay này nắng mau chủ chê khí ẩm phí tăng phí prung đàn cô tăng phí sạch thi mà nú tăng phí sạch sạch phía bà bà chế bà tăng phí cao rõ nâu mình miễn hà nịp phí xâm ra bà chế bà hào tha ai cắt bàn thoi nâu buộc hai nịp hay đôi chè buộc phê rẻ căm buộc phê rẻ cho nên chả đá nữa tầm đẹp tầm nổ tặng o nắng ấy cái hào tha security console kp nâu đen sầm mất đen tức đen cô chả đá nắng cứ sắp tay chè rương muối mau đầm nọ sái đầm bay ruột trọt chính ao bật tết tặng o nắng kia bị xét đôi nó phù mê cầm bông ngày căn cáp nô ra thay bị ba để đặt ca chả đá nước có chè ca nghe lược nâu chùm nổi nắng mau chè chạy clear nâu không cách tập trung nắng đẹp và xâm cạp nó hết đôi bật đấy mà chỉ bật tê ô xử lý chỉ bật tê xử lý hay còn miền dịch đây sọc hay bật tê còn nó còn miền ấy với của còn đâu không đàn đây có ở miền hiệp hàn thì phơi ấy của nó mà ta hết đôi bật đấy còn miền ca còn wall qua khoai em bị chuyện chết à xỉn nhớ nó không nằm bọn à xỉn chúng tôi đọc bật tê hết đôi bật đấy bà anh tấn cam cam bật táo dân quân lọc thôi khỏi bằng tích tha bật tê Australia hai tay bằng miền tua nè ti sầm khăn mình lấy xong rạp ôi à xuyên đẹp đọc nắng tay tay miền buộc cho mỗi ô xa lý trên này ôi tay à xuyên phải chung bên lá miền ô xa lý trên này mong bị ô xa lý nướng chìa thuy ô xa ni muối đa đòi lại bị kê tầng ốc còn bánh tay với một chót cho mỗi là xuyên đẹp đọc quên nó mình chai bị xuyên đẹp đọc tê dễ bị hưởng prung đàn vĩnh miền tay à xuyên đẹp đọc đang hơi trên nè rùa si bật cuốn bật chén rồi có kiếp mà khá chất sạch bằng phát cho mỗi nâng ô xa lý nâng chẳng phê lại thơ ấy cả đói ô xa lý nâng ASEAN tác đọc nâng mình ai cháu lúc này mình mơ đó Australia nâng bàn tê hay chia bị sai tổ tiên nâng Australia nâng cứ chia bật tay muối đầy miên bật chia thấp bật tay cục con xảm ra bật chia bật ASEAN nâng mơ tấu xâm lãnh mơ tấu tha sạch đây bật ra rồi bỏ ASEAN mua chùm nguồn nâng có bưng bài tao lỡ cô này dỗ bái rồi bỏ Australia nâng đài bởi bộ Australia chia bật tay muối đầy bị phục lúc nâng cái bàn chặt cho tao khăn ông à chi mà phay nâng hay cái thả bật tay đầy miên đồng cảnh sẽ tất cả hai miền sẽ tất cả đèn cân của chiến thế lộn đập đi mà phay không chậm nào mà phay chi mà phay nắng đèn thôi ôi à xuyên thật đọc nắng cách ca nghe vậy muối à xuyên thật đọc nắng tay tay mình ai cũng luôn phát bí Australia nâng bàn đi hay Australia nâng tiền sáu chậm của bà tế khám ai miền tua là tí sầm khăn để ban bằng cát nâu à mà phay bay tù la cao muối nó có à xuyên nắng phân bài ở Australia nên chuyện này chui đầm nó sai bao nhà chấp bắp đầm nó sai rồi quẹt phép kia tặng buôn rồi bọc cam chia nó phong này chẳng là xỉn nắng cứ dân tha tay tay vuốt Australia nắng đối chuyện bòn thông vậy dân dễ tha xỉn mờ Australia bịa bàn đôi dân bị phục lô nó mờ làm đi chăng Mỹ chặt tóc tha chuyện bòn thông rồi bỏ bị phục lô còn bên ASEAN mới Australia nó đối diện bon thông rồi bỏ ASEAN đặt đọc chân chẳng ca nghe ASEAN đặt đọc nó đa này vô bay cô này vô bay rồi còn sẽ tất cả na mua tàu bán ASEAN tay tại vô Australia nó tập liệt thêm tiền này chẳng tới Australia chia bật tay mua để tầm hôm sẽ tất cả đang thống còn bàn tay dân mới khơi tha bờ sinh mình rua xin cho mỗi ASEAN nó cứ ở bàn đây chẳng bật tay Australia thôi ai cả đói xôn bay tại sẽ tất cả cái đồ quyển nâng ca nghe bằng cán ở lưu bạc cái hào tha bạc rồi bỏ Australia nó mình ai bằng cán đó cũng rất mua của bán đấy bộ Australia nó thật nó không ca cổ cổ nó rùa xí cho mỗi ASEAN chẳng đến dễ ông phí sẽ tất cả miếng Australia nó cứ tay tay bắt đẹp đua tay tay ai tôi lưu ASEAN thật chẳng ASEAN nó phép chẳng rùa xí cho mỗi Australia nó chẳng chẳng Australia tàu rùa xí cho mỗi bà tế đà tế đà tế tiết nó rộp nâu ảm đích ai chả đàm chẳng chẳng phê lại miền phanh nhà hai ai cát láng Australia tàn tay
vô khuôn nắng đã bay đầm nó sai bay nhà ha tép tôn cho mỗi lần trung đen có chùm nữa ở chùm nữa khá nè rồi khá nè cho đám rước vô đây bay nó không phải tên mua miền cao khá nịp em mới tay tay phân tôi lời Australia nó chia bà tên mà ha và chết tốt tay mua đây đọc mấy đầm nó sai nó chùm nữa chơ qua chùm miền nên nó không nó kêu miền vậy à chùm lịch qua chùm miền nâng qua chùm miền phong đấy à quay đây ai qua chùm miền là quay đây qua chùm miền tay tập phân Australia chia bà tên mua đành dễ tấu quyền miền cô này vỗ bài nó nông không à xỉn nó phía ban đôi bò thông này trong vậy mà chẳng tha à xỉn bà khmer ô xa lý mà tao chui tế à xỉn mình à châu chi nó trong đời mùi bài này con thật nồng khung xa này vỗ bài đấy cả ná vía dễ hủn tấu bọn mơ sập hai nó về đây là bánh hai cát là nông không à xỉn mùi na cái đó nó liêu khmai rưu của Việt Nam rưu thay ấy tay tay miền tây Việt Nam tây Australia nó châu ruộng trên địch chẳng tế ca rùa si propon xe tật cách này dỗ bay cả đó tay tay miền ca tùm nẹp tùm nổi cho mỗi Australia nâng tổng mong vì cái nông ngã lực lăng mạnh hóa tha nông không đàn đây Asian Pacific ní cứ tha bố cho mỗi nâng Southern Asian nắng Asian khả tùm tổng hóa nắng tay tay rùa riêng miền chùm chấm muối khen tôm đẹp tôm nướng chấm muối năng Australia nên chấm được cá đối chia bon ôn chăng thay tôm bắt tại Australia cứ chia thuyết Oceania muối đặt đòi lại rồi quẹn tại pi bờ tây tại bên đó miền Australia nâng New Zealand có bon tại pi bờ tây nắng mình ai đặt luôn chính pi à xỉn nông ban đi à xỉn tiền đó cứ chia chở rắn nó dỗ bay nâng chở rắn sẽ tất cả muối sầm ra bờ tây Australia nó phong đây chẳng bờ tây Australia thôi ca nghe tôm đẹp tôm nướng nó đào bay tì muối có chia ca nghe tụm đẹp tụm nó sẽ cái bỏ luôn đây luôn men sẽ cái càng càng men sẽ cái rung rướng có sai tụm đẹp tụm nó xíu nó ban lỏ đây chẳng bật tê ô xử lý phép cho đó mình cho bằng co rương rau và quậy muối làm bay ôi à xíu nó tụm nó to chặt bàn đây tay anh tay cả đổ đọc nó sai ruột bị thi xác đầm bay thôi dàng ná ôi à xíu men sốc tập xoan tập hiếp cho mỗi Australia miền tài chân đấy sập ngay nắng đẹp thôi ai miền ca chùm lúa tây tức tây sầm một nắng rồi quẹn Australia chùm mũi nâng chân nắng mình tích mình túi đời xa và tây xè rẫy tay anh tay cà rốt nâu chắp bắp là thi xè rẫy rồi bỏ buộc crom mình u và tây xè rẫy vậy chắn rồi quẹn Australia nâng chắn về miền ca tầm đẹp tầm đoạn và tay và tư khá đấy còn bên tay Australia mình mẹn chia và tây muối chia nét đầm nó sai on trả chia tê của cái tay anh tay ở chùa nào hàng phnek na đa kia phnek này dỗ bài đôi khi này chẳng Australia cái tay tại chùa nào không làm đấy mà trong hiên hàng mà đấy chạy còn phần đó vậy đời lai pi à xỉn đường Australia à xỉn mình kết tha và tê na à chia và tê cùng mình đi hiểu cả sợi tê Australia tay tại thôi ca tụm nhẹ tụm nổ tao chia và sai Australia Việt Nam nó cứ ta Việt Nam dân mới và tê sinh ngày trong tuổi cùng mình đi còn phần đó hai ấy bằng Australia nó tay vô và tây Việt Nam chia và tây mui sân tại dân tha chia cô ca ở trong bọn mui đá đầm bay tùm đẹp tùm nụ hàng trade caruasi thuê trong nụ anh chú anh đô để cho cả mấy chú mũi khá này nó cứ tha mình kể thuê ai tôi lên và tây Việt Nam Australia nó có thuê bằng chính sẽ cả một hiệp nó thuê à cùng nịch ta mà đi căng chẳng đây có quan tới kể tay anh ta vô xích mà nụ nó tiệt thống một bà bà đầm bấy đắc cùng rất muối bờ sân tay Việt Nam nó ngồi à xỉn cái mơ khơi tha này và tay Việt Nam nó men trầm lọt lại đi chẳng chẳng kê tay tại nhà xa nắng Australia nó đầm lọt sai tao tam cách xã hạ bạc ca rồi viên à xỉn Australia nâng chẳng bọn xua tha ta hết ấy bằng Australia nó men ăn tập quân không ca nghe thôi ca nghe đầm lọt sai tầng ở đó bố Australia nó nguyên chật huy bố tại anh quý có phân tái bờ quý mình rua si cho mỗi à xỉn đọc nắng សេដ្ឋកិច្ចមិនអាចឡើងបានទេអានឹងអានឹងបញ្ហាត្រង់ចំណុចប្រទេសអមរអូស្ត្រាលីហ្នឹងធ្វើកិច្ចប្រជុំហ្នឹងតើយើងធ្វើបដកម្មទៅមានប្រសិទ្ធភាពអាចតកហៅថាធ្វើបដកម្មដើម្បីទៀមទាឲ្យវៀតណាមហ្នឹងយួនហ្នឹងដោះលែងយុវជនយើងដែរទេក្នុងចំណុចនយោបាយតាមពិតទៅនៅក្នុងការកិច្ចប្រជុំហ្នឹងវាលើកឡើងពីសេដ្ឋកិច្ចពីភូមិសាស្ត្រពីនយោបាយ ពីលក្ខខណ្ឌមួយចំនួនផ្សេងទៀតអញ្ចឹងអាលក្ខខណ្ឌមួយចំនួនផ្សេងដែលយើងចង់ជជែកគ្នាហ្នឹងគឺមានសិទ្ធិមនុស្សក្នុងហ្នឹងដែរអញ្ចឹងពេលដែលគេកិច្ចប្រជុំអីមួយនៅក្នុងប្រទេសណាមួយឬក៏លើឆាកអន្តរជាតិក៏ដោយគេតែងតែយកសិទ្ធិមនុស្សហ្នឹងមកនិយាយនៅក្នុងកិច្ចប្រជុំហ្នឹងដែរអញ្ចឹងយើងឆ្លៀតឱកាសដែលគេ
nó dễ đường ra chị cho ăn tiết làm phí tùm nét tùm nuông tức đây prum đen cốt xe mất ấy cho đa miên panh hà nó không tên nào mùi nó có cái gì tết tôi muốn xin nụ năng ở lâu ở tia hoa đôi phụ mê chẳng cũng bốn tay ca tờ rương bà tu sải mình chọc sắp trọc bán miên ca kiếp sẵn cót rồi hốt đó ớt miên ôi cả bác bạch hàng lại cho đám chiếc sách đô cầm chia dân chẳng miên cả bác bạch hàng lãng tạo ban cái đinh chi nghe cho đá nó có nghe có ca nghe tết tôi chẳng muốn xin nụ năng đây chẳng rủ hẹn mai cao ông đừng bính dưỡng tay tại trên đầu cá đại kia thì dễ ông phí xích mà nụ nó dân vua xích mà nụ không ai có nó tấu bò thì dài ra kế tàu sập đại mà tên nó đầm bấy hay ca nghe bà chung nâng tia sót không cho mình chết tha mình tẩm tay à xỉn tay mua nụ quất rồi quyển nâng à xỉn ô xa lý rồi miền ả rục nắng chú luôn không nâng đây ôi tập biết tha bà chung mà xỉn miền này tham miền buộc ả rục miền ô ảm đi càng nắng cứ xa bò rồi miền nó mà chú luôn mà dẫn ca mà chú luôn nâng hái đây chỉ hát non ôi buộc dân chiệt mang khoai trom sầm đại mà tên nắng đầm bay ơi anh thì quân rồi bỏ giờ nước bàn chia thẹt tới đó buộc ả rốt buộc ả mỹ ca ngay cho đám nó là bay xa bò rồi miền nó cái sợi xây lan tấu đầm bay sắp sai on trả chiến nó mới khởi thành đấy và chia bò rốt không ai đừng không ai có ông cầm bung luôn đâu tức đây con một chia không chia không nó cứ mình sẽ bài chất cho mũi nâng rất tầm nạc pi nâng đưa mũi nâng tết đây cầm bung tế ăn mà nó sẽ to kiếm sẵn có tơ lơ sạch đây bà thân được bỏ mà nó sẽ chia tua tao chẳng ở đây miền ca con truột chấp bắp ông ca sập chiết nó để thôi ôi bị chia bớt nắng mình xóa chết đi chẳng ấy bản buộc cọt nắng cầu chua lang tàu ta mà vậy để buộc cọt ai thôi bán tàu ta lép hà nam nguy chầm nuối để cắt ở luôn không bờ tây ô sa lý để miền sét nắng ăn thôi bán tay chầm buộc bờ tây Việt Nam được mai biến bà buộc cọt chua lang chẳng tay tay rụng lụp nó sét nuối nắng chặt buộc cắt đặc cụ chả đam nó chỉ chầm nuối mũi để dân chọn bán nó chọn sập sai po rồi miền nắng mình tẩm tay ôi à xỉn nó mới khơi tập nào đây ôi à rốt ôi mà đi càng nó mới khơi phong đá tha đầm bọn bà tế à xỉn nó men bà tế na khá đã cầm bốn rùm lột xích nụ nâng chẳng bà chia cho là xỉn nó mình miễn tại khai cơ rộng khai tự chú luôn thưa bà tạm đây vì mình tế là tế tiết mình liêu mình phủ mía mình dùn mình ấy đứng chỉ chuẩn chết mua luôn nó bà tế sẽ nó bà tế ô xa lý nó cứ tự chú luôn đôi khne chẳng đôi dương thưa ca nghe bằng chinh mà tế chăng mình miễn tại bằng chinh tao nó còn là tẩm ở xỉn thật đọc nó mơ khơi đi rứa gọi bà tế na đây kiếm sẵn có xích mà nụ nó mơ khơi tập nó hoang ឲ្យ xa ព័ត៌មានពិភពលោកនឹងគេបានថតយកហើយផ្ដិតយកនៅរូបភាពទាំងអស់ថាណែប្រទេសហ្នឹងបើសិនតែមានប្រជាប្រដ្ឋតវ៉ាច្បាស់ជានៅក្នុងប្រទេសហ្នឹងមានអវ័យមួយខុសប្រកដីទេប្រទេសហ្នឹងមានប្រជាប្រដ្ឋនៅក្រៅស្រុកហ្នឹងទៀមទាតវ៉ាហើយកណ្ដាប្រទេសមួយដ៏មានការទៀមទាតវ៉ាឯចដានហ្នឹងប្រទេសហ្នឹងមានន័យថារស់រៀនមានសក្តិសុខសម្រាប់ប្រជាជនហើយហ្នឹងជាចំណុចតែខ្ញុំលើកឡើងហ្នឹងសង្ខេបតងកន្លែងថាអាស៊ានមក
phong về miền tây America hay chia bị sai giờ tàu đăng tha ASEAN buộc Australia nữa mình miền thắt miền America quay bắt tay mình miền America chui lúc nào cái tập trung nâng miền còn bắn America chia bằng thông bị phục lâu ôi ta miền rương ai cả lang nó không đầm bọt na mũi tay tại miền America cứ cứ thả tay tại chui luôn không ca nghe đầm nọ sai nâng đầm đằng lư hơi vua chia po đầm miền đầm bay vua tàu cai sầm rùa nó chụp được nam muối đen đầm nọ sai à xịn nắng đau hơi bị áp chinh chấn ute ho tha nâu sầm mạch đen đây con chia cầm nó với teo tuôn chầm muối nâng nâng ngay teo tuôn chầm muối nâng sầm mạch chân hàng thập bốn ngay chè đan nâng xua tha uốn hai chầm muối nâng chánh hết ấy mình mò hao tại Australia đây chị bọn thông tôi trong dễ tha teo tôn cho mỗi lần sự mặt chân càng bốn miền tây yuan hay lần chân Philippines đây chị đám đấy đây tầm nó cho mỗi lần chân kháng cọp quan tay ní chia sự mặt anh trạc chết trắng cả nó đồng nó sai thông trắng toàn là mẹ đi chơi luôn vấn đấy bà đồng nó sai nó mình dễ đó sự mặt chân càng bốn thế vì mình trăm ba trăm đi chơi luôn thế cọp quan đấy nó cô dỗ ba để nhắm mơ khơi đó miền dễ đó có đang có đây cố hay lần sự mặt phong đây vấn đấy cả nó dễ đó bên tây Việt Nam rồi gặp Philippines cho ba chị em này dễ đó sao mà chân càng buồn này thấy bà ba Paul đó là đưa sao mà chân càng buồn tụ tét tuôn đó chấn hay nào đây chứ chấn cái nó này dễ ôi dễ hụm tấu ôi ta si chùm râu hay ba ôi thông tích nhưng ba cái bị chúng nó ôi thông tích về si đó đen tức này cái nó si đó đen tức ha này thấy cái lan nó chùm đỉnh tấm miếng sải khác khi tay tay vuốt mao bo để giấy đầm bay chùm đẹp ôi bọn phụ nữ là xiên đắng tay thì miền ca chơi luôn bị chặn này tại cái chân prota cắm America nó tàu tại chơi luôn đọc đầm nọ sai năng đây nó chơi chậm nổi muối đây nhâm tròn vậy tha à xiên miền Australia nứng đòi xa Australia nứng
cốt tàu tại thôi cách ngang nghe hai phần thật cả bắt ca cho mỗi đang là xuyên tẹt đọc nó cho trên đi chạy ca chăng chẳng mình tha đi tới cái đặt đi khét nó phải thật đi khét bị đọc nam tao đọc nam bị đọc nam tao đọc nam nó cứ chia cô này dụ bay xe tự cây đầm lạc ca rồi bỏ kê nữa cái đặt mà đi khét mà đi khét mà đi khét nó không có giá phép đọc nam nó cái tàu thơ sảy đầm bay áp thì bót à xỉa nó ngồi bàn tao đọc mặt với cái hào ta chắc không sai năng anh chắc cái mơ tao tam à tùm rong mà tôi sẽ bỏ tao mà tôi sẽ bỏ tiết nắng không tôi sẽ bỏ đọc nam nắng tới thì mới khơi thả diễn đặt đọc nó cũng miên tên là mỗi cái là nó chụm lại vậy mới chèo quay cho miếng là quay cho miếng chẳng á tay anh tay hao có phải chụm nước mong phí và tay mua chụm nướng thì mới khơi chẳng hết cái sân ao Australia nó chèo tay mua đài miên hao tham mình yên tao tên là tao gọi nó cái khơi và tên nắng muối đại dạy bưng ai có lơ tên nắng muối ao chui ba cách chụm nắng máu đầm bay cho chê khế nó và tên nắng hay bà tê nâng trên đó sẽ thay bà tê ưu sẽ lý mến trên đó sẽ bánh hát được ngọt đi cả nó tê tô mặt chân càng tốn viên mến là mấy cáng ưu sẽ lý nâng chánh cho ruộng đại nâng cho chơi khá đòi phép kim xe tiệt có bánh nó chùm nơi ruộng nâng kì chú chơi khá nâng mình tích tóc nông cách của chung này là xuyên cho mỗi nông ưu sẽ lý nâng mình dễ mình tra nê mình dễ tay mà phát nà bánh nó phát để sống khăn nâng thông thấm cái dễ để đại hàn thì pay thuần pe đại cái tàu đo sải nó cái đo sải đường này nó chỉ là đại sầm khăn nó không cần cái chung nữa ở cái này chẳng xong mà chấm riệp đó là bây giờ bỏ rác hôm nay chút đam hôm nay dưng nợ hàng tiệc rong xịt ní hay là tiệc rong mai bồn tiếng ở đại nô bớt ở xử lý mệt ta triệt thai dưng mình trâm tại bớt tiệc rong xịt ní rồi còn mai bồn này nó hàng Adelaide nó hàng Brisbane Queensland nó còn New Zealand ấy có anh chơi mò đấy đầm bay thua dạng ná dân to qua cho môi nâng cây phục chung nâng đó xa tầm miên đầm nang mà bị bật tế tăng đọc chiên dô rộp trái cơ đầm nang này bật tế chết này môi nâng môi mà tập chung nâng cứ thả dân tạo thưa bắt được cảm nâng trâu ai bởi dân thua tới đầm hay đầm bay bằng sầm đáy mà tế đây bong lấy thành tăng mà lợi lan nâng thả chỉ ca bằng hai em ti ca mình sốc chất chấm bố ai nhà thua rồi có rắc thai ba tàng lai để thua ca kiếp sẵn cót rồi có chí chọn cơ lờ sự thị mà nụ nhưng nâng mình nói xin em tế dưỡng nâng to xú chùm nụ ở bây giờ bố rắc đàn đâu đến đây cầm chí cọp được là sốc cầm nát bỏ dưỡng để trở bàn ai nhà thua nâng kiếp sẵn cót hay dưỡng nâng thua cách bị phía xa thua giả nát đầm bay ôi bàn chú rồi bàn chán đầm bay to quá ở miền bình sách tiếp hiệp hay mình tâm tài ca thua bắt được cam nâng tam là dạy plâu tam cái chàm plâu đây dương thua sức đây thay ca đầm bay thua tốt rồi có này dây bí cố ẩm nón là bỏ dương tổ canh này dọa rằm tay nên bật tế ô xử lý chế bật thiên ông bật chung nâng cái hào thà chế nẹ bật thiên thua cái ca nghe bật chung nâng trâu tài dục bất thiên là bắt rồi có ca còn vót là bắp chia porat để nấu đan đầy cam chia cầm với cặp bông để ruộng cua nó hay ca còn vót là bắp chia porat để ruộng nó bắp tế Australia để quạt miền ca mình sọc chất đầm nang ở bắp chia porat nó đan đầy cam chia cầm nó cặp tế cam chia nó đầm bay thua giờ ná ở bộ quạt nó thua cầm nứt cay tầm ruộng lang bên đầm bay cầm ở thua ca kiếp sừng cặp chia porat để nấu hà thái sự thị mà nuốt bò dê ở miền phía mặt kia ta cây bị chôm nó miền nào bay khác để bọn ai chui năng ngay ở lẩu mình đừng cho đo cách bị chung năng đây là lục ạch tích tấu nhóm tròn vậy hầm pi rương cách bị chung năng cát láng coi pi pel ca bị chung năng cát láng hơi đắng cả cứ bị chung năng nguyên men chung đuôi phòng bảy chung nổi chung đại tim mui năng cứ cái gì vậy hầm pi prung đen đây cô cù viện bà tê pi bay đại men chung đuôi năng rứa co là hốt đó là gì anh ta muốn bà tê na đại men chung đuôi cái gì tao đo prung đen cột năng tim mui năng tim mui tim pi đến vậy pi hưởng phòng quạt thì xa đại cát láng à gì anh năng chung mui năng Australia năng cái hát story history hay năng tì bay năng cái cái hát bộ tầm nét tầm nón bộ quạt tầm nét tầm nón cái tha bộ quạt tầm nét tầm nón nó vừa bên tầm nét tầm nón si chầm râu tao tam xe tật cách quạt bạch thò tầm niệm tầm lọ bộ bay này rồi hốt đo là dụ ba chầm mũi khe trà năng coi cái hát story history năng hay à tì bay năng cái hát tha ca truột tra bị tay mũi tao lơ tay mũi đôi chia truột tra tao lơ sừng cung sì quân giờ đam ca truột tra thôi ca nghe kiếp sừng cọt tao lơ sừng cung sì quân lại giờ đam nữa chưa bị sai à ti bay nó sầm khán nó ca truột tra nó dân vậy thập bè thà truột tra dân tàu vô thà truột tra tao lơ vậy chấn sừng cung sì quân là on ca sạc chi chết đặc trưng nó không là xỉa nó miên cả một tí nó đại kỳ thôi ôi kỳ ôi à xỉa để miên ca bằng ca ôi ăn ca sừng cung sì quân nó không phải tế dơ nó đã bị ok mơ kìa thế cho mỏ sừng mẹ môi dơ á chấn à xỉa mua trong nụ quấn
nó không phải tia diễn môi trường nguồn nó ở miền ở dược buộc nẹt sống cùng sự vấn dược một thua càng nghe chiếc này chạy máu họ đầm bay ở tay nó chưa đưa đi chậm đá tao bán nó mình tại các kia sống cách chuồn cá nó chặt buộc nên ta đặt cục chạy đáng của mình này nhớ chưa bị sai nó không phải tay phủ mê và tay dùn và tay không ai ấy nó cầu về miền ca chặt buộc sống cùng sự vấn đồ hố đó chạp đầm nạn đi chạy đám đặt cục chạy đám nó còn chạy càng nghe năng đây hay thì buồn nó cứ tha phép đã nói chuyện đã được bảo xa lý được nó có thể áp chia cách chập hiệp được bảo tay môi trường muốn kiếm sáng kỳ lực lãng thả kia cách chập hiệp nó quyền miền bà tay Singapore Indonesia cho mỗi nâng Indonesia nâng nâng bà tay mình Philippines Indonesia nâng nâng bà tay môi tiết Malaysia nâng chả nó bay tay nó chưa gửi tay môi đã kể thật tục chặt bán đây là ai chụp tay môi chia cắt tay môi đây là ai này dễ tấu nông nông chẳng câu mà diện đặc đọt nó dương ai thà chọc đầu cua sắm và tay cua sắm đó anh chẳng thì pram tiết cái thà dễ làm pi security nó cái thà kkp và tay tặng ón nó có bảo miền hà này pay card là chỉ bị sát khi mơ khơi nó miền tây khác miền ca cho chua chỉ buổi nắng hà này pay chỉ trả đôi chia prom đại tức cô cái trả nó miền tây đầu tây tiết có chọn xuyên pay lại trả nó có kinh dễ lùm mặt không nắng kem chọn dễ đòi chậm lại đấy bằng tay kinh dễ với chỗ nó không chậm lại ngay chậm lại tiếp mũi tiếp cái chọn tha ô lúc nó cái tha chọn mơ ở chai nâu chắc không bị sai rồi bỏ kê nó cứ tăng tạo thôi ai tiếp nó chậm lại hàng một đang hai tiếp bằng quay tiếp nắng miền chia bờ thiên thứ đây đại đập nạn ôi để ô xử lý nó tạo nền dễ làm bây giờ đòn Osali nắng đập bay ơi bị chẹt thâu ơi Anka tẹt đọt nắng rồi bỏ đập nạng Asean tẹt đọt nắng do đang làm pi tha côn dầu bay đập Osali tàu thừa ấy hay tàu bị chẹt ở vậy khá đập bay Asean tẹt đọt nắng do đánh hay ai do lùm nọ ai thua ca một nhà bạn hay thì đập mũi nắng cứ tha thì bầm bảy nắng nhưng tha phep chấp bạc lo cái thừa ấy gọi tội tầm miền phep chấp bạc lo miền phep lầm lạp phep smart phep smart nha always say always smart nha tặng áo mà bây giờ đặt can thì dễ thấy thừa lủng yên tao lơ sậy mui chẳng á chẳng ơi phep chấp bạc lo nó cả năng gì chuyện thấy người tao chỉ ai cả xa mui sầm rạp always asean tặng đáp buộc chỉ muốn dễ thôi mới thừa với ơi miền lầm lạp miền lầm lạp phep nó hay chấm đặt nâng mui sầm khán nó về để kê buộc sờ đập đường rào tặng áo nâng lan thấy hay khai bị chụp nâng chọc thấy kê chọn mơ mới mà tay on trà chiết nâng tao thì dễ quấy ông pika bị chụp rồi bà gì nhận nâng chấn dương tiền phòng bảy chụp nội tài chăm lược lan trùa xuống nâng nhà mình bọt sai vì bọn nhà mình ai bọt sai ban mình về cái chụp đang bán đấy cái bị chụp nó kê này dễ ông pika cái bị chụp chấn còn bán được hai tất cái đặt hình ảnh mui mui đó ta trên ta rồi bọt kia nâng kê tàu miền này anh cập tây chắc bạc nó cứ tàu sạch xa kê tàu chơi cái đường năng hay kê sọc sai đường cô dụ bay rồi bỏ kê mùi mùi nó tàu ôi tên thì mùi mùi nó nữa tớ dương ai thua ban đại họt tớ dương ai đọc sai đồng đó tao tạp lâu ná chìa đường mùi xin tiết nó cạnh chung rồi bị phê lần tiệt chẳng là ní còn tài chân ta đặt lá đồng đó sai thôi từ cây sang khai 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 kia dìm ôi dương đọc sai tao tam đọc chụm lấy kem phòng bảy nó còn quanh tế rồi bị phê chụm lấy phòng bảy nó lược lan hơi ASEAN cho mỗi nước Australia nữa, nâng khlo mơ ta chăm mơ ta ca protect cam rưu co bị on ca cao sủng cung sự với bị on trả chiết bị chăn bị sấy nâng ta miền nào protect cam nó protect cam chẳng mạnh chẳng cái nó sạch xa coi bị pel cách bị chung nâng mà đoạn tiết hơi cái nâng thuê ca nghe á tùm nẹt tùm nổ rưu co đầm nó sấy tao tam xuân tây bị thiên nam muối đây là ASEAN nó cái ác thứ tao ban rồi quen đôi Australia cho nẹt bị chung lực lang nâu cách bị chung nắng cứ miền ca chụp chơi khe rồi em phải tập online hai ói bàn lược lan nào à trên đa năng bán bờ sinh mình miếng ca nghe về chung môn kẹo thâu ca xanh tế dương mình ăn như vậy ông pi cô là dụ ba dụng mong chung năng bán này đôi dương bọn hay cái nãy chắc bờ mình đừng lan mau này dễ po là miếng thay nắng tôi là miếng cô ca thay nắng tàu dễ xài mình đừng pe lan mà dễ ở chơi con ôn nó tàu miếng cô ca này dễ chụp chơi khe thằng cối mình tích xanh đây từ dụng mong sai chè po là miếng sập rạp pe đo sai pa nhà tem phẩm bảy chục nội tôi lời cha con trả chiết nắng á nấu lực cách tập trung nữa tôi tại miền ca chuột trung khe khẳng còi năng khá đại bị môn năng khá đại chẳng còi bị bèo chuột hơi nâng miền đường ca lại cái đăng cho ba thang nâng miền đường ca lá bởi dễ đo phong đan sở mất tàu miền phép con đoàn chân này bởi dễ bị hưởng phong đan cốt tàu miền phép con đoàn khai vui là quê chẳng à ca nghe tùm đẹp tùm nổ nó thấy từng miền ca tiền tìa chẳng phê đẹp chung năng ca lá à nà quất miền phải chia bọt ná bọt cảm khá chia bị sát đôi dương nhanh dương dễ thang này ní dương tập bạc cảm mong phía dương mình sẽ bài chất cho mũi năng à mình miễn thay dương mình sẽ bài chất cho mỗi cách chung nó đi dương mình sẽ bài chất cho mỗi lần ăn ca này và tên mùi mùi đây đồng nó sai rồi bỏ luôn nó không phải tên nữa mình chắc nó mình chắc bỏ nó cô là dỗ bài rồi bỏ luôn thôi miền chết thôi cho chẳng hỏi dân cho ngôi à xỉn bố chỉ mỗi Australia nữa
ở Australia đã chia và thêm và chung nữa thôi nhưng vậy ừ. Tha Australia chụp thêm và chung nắng dốt ca nghe bắt tạm cam được bao nhiêu chia rút phép bắt và cắt nấu lơ đong lâu chờ đợi mới được gọi anh ta gọi thắng á dốt tao thôi ca nghe bị phe chẳng cái bộ này khởi ấy màu đỏ và tê trong tháng ngày ní miền bắc chia broad đây mình sẽ bài chặt mũi này đó miền bắc tây nát lại đây bắc tây đây chỉ một bắc chia broad nông phần nông bắc tây Australia nắng tiêm tia đồng nọ sai bao nhiêu 2-7 mùi chẳng pe để dương tàu bắt tạm cam nắng dương tay tại đắt cô là vỗ bay được bỏ dương thay dương mình sẽ bài chất cho mũi nên chậm lại đi chẳng chậm lại nắng chậm quá không ai cầm dương còn miền ăn ca buôn cho luôn đá hay sẽ xây nhặt nắng rồi sai hết nha tàu ơi rất mình tay rước gọp thiên rước gọp này vô đồng tại Australia nắng rồi buộc cọt nước chui pom nom nấu rương còn quá là được bỏ không ai nên không ai cầm nắng tàu lời chép anh trả chết tàu nó nằm nọ sai nó bao nhiêu 2 năm phong mà bị dừng mưa khơi tha mình đừng cách bị chôm nâng cả lần nó thay ní dừng tay tay sừng cơi khơi tha đâu và tay không ai đừng và tay Việt Nam nâng mình bán cờ rút tao ta mà quấy để luôn bán thôi đừng tê núi hơi nâng à quấy để cách xanh già đừng tê dẫn cho chồng nói tự dừng lược lại nâng tha rồi bị kịp bê lại kia bị chôm nâng hơi á nừng miên cá sớm kết mơ tiết sớm kết tam đán nấu chùm nước tiêm phòng bảy nướng ta chùm nước nam muối đại prota cam ti rất tham bị ban đầu tây rứa có bây giờ prota nó tây nam muối đây mình sẽ bài chất chùm muối nâng cách chùm nâng nắng chia chùm nước tây dương lược là nắng sầm rạp với bon ôn dương tam đan to tổ tiết nấu cách chùm ngày ti buôn rồi hốt đó ngày ti phòng muối khai mịn nia hàng một cái tịch còi nắng cứ ngày chăn kia phốt nắng có phần tây dương tổ thơ prota cam nắng mình miễn tổ thơ prota cam ngày chăn kia phốt đi bữa ngày chăn kia phốt nắng kia tổ thơ ca nghe ba cây bị chúng nó không ông ca rồi bỏ kê gặp anh ấy dân tập thuê bắt tập cam đấy cứ chia thay tp cho anh thay à sao mà tích tp thì bày nó cứ dân tập cả lẹn kê snack nâu đưa gặp lại nó để dân đang ăn trái sao kì nâu nó á dân tập thuê ca nghe tìm tìa đứa con sầm đại mà tê đứa con mình chi mà tê hết đó bê lại buộc nó chôn cây bạc chung đừng chẳng dân thuê ca nghe to ba nó mình miệng to ba to tam bê lại cái cầm bụng bạc chung nó dân to ba nó một con bàn đi nó chơi được lại đây dừng ngại đây dân ai thuê bị chầm ngại ở vậy mùi nó cứ chè ca nghe để dân tàu xong cho bắp với tay Australia mùi tiền bờ sinh tại Australia nó ăn ở nhà tôi dân thời dân nâng lần tàu tiêm tia dân nâng tàu chua một lần à kia đi cách chung nâng cầm bún bị chung nâng bán anh ấy dân phải chèm men bằng môn dân làm cao xem bị thuê tiền dân phải chờ mình dân nó hàng Australia Sydney dân bạn đăng đi của nó hàng Melbourne kia cho nên cho em cái này ở gần này vì cho nên dân chậm bơm thả tá khi tàu thua Pena mau ná nâng dân miền cao lịch hiện đã bao dân đảm bảo dân tôi cho rùm và thua phạt cam ok chẳng ở quân tăng ban bỏ sai mình là anh đi ăn hot thì hãy bàn tay có thà dân ban sai sân tì hãy bởi bây giờ mình bỏ dân miệng nóng chẳng xua dục bò lấy số người ta chụp nông tôn comment máu tăng khơi miền dục bò lấy sót nhà nhôm bây giờ ở đây là ban chùa rùm tô sơn á số người ta bệnh chân chia dục bò miền tây lục kim mới lục kim khi người ta thôn phai bằng côm bò lục mà chặt kêu đòi cổ rốt nâng lục việc minh lấy thành tăng đòi dịch đầy cổ rốt phong nâng ngay bằng lục kêu kim kim ta miền sầm nu ấy so miền bồng non chẳng xua chẳng ná nhưng miền là tập hiệp ai chạy ban tầm ná nâng tam tam là tập hiệp đấy nâng ngày thấy chậm lịch mui tiệt đá để dân cho mình chia cái bom pháo dơ nâng đăng đá tha nâu lờ tức đây cầm chia crom sập khay nâng dân khơi ra bay bờ tây Việt Nam chia bờ tây Yuen nâng dân mưa khơi táo dân mưa khơi nha đầm nọ sai pa nhà hà nâng quê mình đầm lạ hiệp tao tam chấp bắp ăn trả chia tế khmai crom jeung kron tae yo sit srai phiep robos khluon nang mok banchinh mateh dambei tiem tia nau ka kaet chach chư slap nau ka ruoh rian mien chivit to tam tumlop robos pichea prot ruoh nau khong prateh tae panau bae tau chea kot chaut jeung tha keing pawang latthi pichea thapatai dambei mo wai baha rat amnai prateh Vietnam hai suot tha pichea peak tha pichea thapatai khue chea pichea thapatai hai suot tha pichea prot khmai crom nang keing pawang robiep mai khue chea chbap chbap antra chiet nang ke ban sase chang nang ke ban cho chị hát thay lịch thay ở rốt sắp bật tay hai bật tay Việt Nam nâng chọn ruột si chùm nguồn chuông đô ở ban xe tạch nâng rung rương bán tuôn tạch tạch cho xin nhé chùm nguồn nâng lẹt hành rồi bỏ ăn ca sạp chi chết nữa nó chùm nịch ra mũi để luôn ai thôi bạn chẳng luôn ban bằng chết chùm mũi ăn ca sạp chi chết ha luôn vô chùm nịch à là thi bị chết thấp tay rứa gọi sạch thi mà nữ nâng
sức để rối riêng miên chỉ biết sức đa hơn sức để dễ đây sức tùm nẻ tùm nuông bạch chia chuyên hàng cao và tây ban sức tùm nửa sát nát đấy à sức tiền ở nắng đè rót thời bà Việt Nam nhất dễ còn ai đấy vô tập rạp ra bài tàu chèo Việt Nam mà lỗ cho tham ai cầm thả tham ai cầm kê bộ quản nấy lợi dụng nó kê bộ quản nhá để cho nên tàu cá kê bộ quản nó à chắc bắp nắng á vô máu là bấy TMT nó sẽ được bọc luôn hay cho sinh đến cạnh Việt Nam thì nét mưa khơi thay thì nó lỏ sẽ nhảy vô tàu đầm bay áp thì quá bật tế hay chẳng bị chếp rồi không ai có đồng nước miền là nả muối TMT à vấy ôi khô phía cho bạn nữa hay ôi cùng chặt rưu còn cùng tích vào tế Việt Nam miền tài ca nghe chui bóng ra ôi bà tế Việt Nam nó lưng đồng ca coi sẽ tài cách nó rung rưỡng đấy bộ bà tế Việt Nam bà sinh mơ khơi ta ấy này cổ rộp xích mà nước không ai có mai cầm chế còn mến ông trả chiến cái tay tài mơ khơi trong nước lõ rồi bảo Việt Nam nó canh tay cái rùa xì canh tràn cho mùi chìa bà tế Việt Nam thiết á ấy bà sinh là Việt Nam nấu tài thơ ẩm bơ á dư tài thơ ẩm bơ đây mình có bây cho mỗi đồng chí cho mai cầm chế còn tiết á nhầm kết tha đồng nọ sái nâng miên cho mỗi ông trả chết rùi quen không ai có nâng dũng bê đẹp chung cách chung thông tiết nâu lời khác con trả chết nắng ngày tiên mà đọc ra đọc buổi đọc bình khai buồn nắng cứ tha chỉ riêng ra cho nam nó vui tạo tài chơi xùm nụa môi chùm nụa đại tép tôi cho mỗi nâng sạch thi mà đủ nâu tức đây cam chìa khóa nâng hai hay chia bị sai nắng vui tạo đăng tha cả na chùm nước ạc rốc rồi bọc luôn nắng á lịch là người khác con trả chết con tài chán và tây Việt Nam nó hàng này phê miếng này căn đại phố hay hay đồng nọ sai xây từ cách và tây Việt Nam nó ngàn ai ngày nào muối miền Tây nhà đồng nọ sai nó cứ on trả chết cái mình sẽ bài chất cho mũi nâng cao nghe bầm pin tôi lên xích nụ nó tới bị bỏ xong bay từ nẹp Rossi cho mũi và tây Việt Nam cho đàn nó nói dân mới và tây Khmer đâu dân dễ huộm tới dân ở trong lúc đại cho và tây Khmer đây còn bánh và tây Khmer dân cái đó bị pê kì prap dân chỉ cho đoan than đấy sức mà nụ đẹp kiếm sẵn con tao lơ nè cam mà coi chạy đàm nắng mình cua thôi tiệt tế bờ sinh đẹp thơ nó chùm lại chặt con nắng đầm nó sai nó mình chính tế nâng cây đừng cắt đâu à lây GSP rưu gà ABE nó chính hay sở thịt dỗ bài sở thịt dỗ bài nó về chôn lông lông bà chia bọt nâng tỏ nâng miền tăng này dỗ bài bất sức mà nói cả đạp bạc chăng ngay chạy đàm nó chôn luôn bó cho nó đập la phía bây chạy đàm nâng rồi hốt đó sẽ được cách nó không phải tên nó kia sừng con tôi lên chia bắt nó ôi lưới mình đo nó cũng rất ôi lưới ăn ra chết cái tàu sau ăn tiếp nếu chỉ chậm đợi mỗi cái tàu bắt GSP nâng ABA nó chỉ hẹt nòm ôi à ông ca đe hao tha tùm nét tùm nổ bình đi chạy cam cho mỗi cái đó ông ca đọc trong hôn kia chính nó bị chia bắt nó dừng không yên lưu và chia bắt dừng đọc cái đọc luôn chắc ô tấu cái đó luôn chắc mong bị cái admin trong nảnh tiết tế mong bị cái bắt GST GST GSP cho mỗi lần ABA nâng ABA GSP nâng quyết chìa tùm hôm xe tật cách mua đá cái ăn lục rúa ôi bà tế đã cùng bông tay áp thì bọt bà tế đã áp cùng bông áp thì bọt nó hỏi để cái mơ khơi ra bà tế nó cùng bông toàn xoay miền tên nhấn xe tật cách để thuê ban tiên tên của mãn chính bị bà tế đúng á vô tàu ở rốt vô tàu mấy cái mình vô quân dương tí mà rồi về rồi thì ôi à quân năng hái đây chỉ hẹt nôm ôi buộc bò là tế nó thì mơ khơi thắt cái trầm định bán là quân nắng á chẳng kể ta đắc hụt chắc lên tế dưới tôi bấy cái ôi vì chế bọt dương mà khai pram rồi đồ lá có cái ai rô xí trầm định bán đấy ôi tài dương nắng rô xí nằm lạ phép hay ba xích sảy phép ôi vì chế bọt nắng ai tàu tam đây tầm râu ca rồi bỏ ăn ca sạp chi chết đèn đèn cái ban chọt một lời dương thời dương nó mình cục xích tặng ngon nắng á chẳng cả na dương dương ban thắt nó trong ca hai này phải thắt trong ca clom mơ rồi bỏ ca sập chi chi thấy dướng tàu ban đo chi tàu hai xua tha lẩu bị chia pro ca mà có hai dướng mình liên nét thơ ca nghe không ngồi thay bằng quân ao tà rót mà liên độ mà đô la nó cứ tha rót tàu chụp nổ ban châu ca bằng quân rồi bỏ phải chia pro nó mà liên đô la bạc mà liên nét mà liên đô la tàu thay hay xua tha phải chia pro nó còn sọc nó bật bằng à ca nghe mà liên nét xua tàu chia pro nó miền lôi giả nát bong bồn oi rót nó mà liên đồ lá miền này thay rót nó mình tỉnh mặt khăn mà liên đồ lá tàu hổ bị thi sa ná hổ cang nghe chưa bật thôi tiếp bầm trăng tế tầm chầm nạ sóc rư còn lui plon cáp sầm lắc thôi cang nghe vậy muối oi ăn cơm hai này phải không phải chân chỉ tràn nó không chầm được anh nạc quất khai khai khẳng một nó mà sinh tập chưa bật nắng túc ớt ban tiết ớt miền cang nghe thứ mà nụ dương không biết là vậy kẹo bị cang nghe thôi à vậy muối đã nom ông cặp năng ai bán là nắng tôi là dương đo sợi đồng đo sợi tôi ta mà bẻ kẹo phao ca kẹo cho bắp ấy nắng chưa chậm lại muối để dương tàu đăng tha tây khmer dương còn tàu từ kết cụ đấy dương mình miệng tha dương vậy tại tây Việt Nam đấy tây Việt Nam tây khmer họ ngay nó dương mới xong bay ta cầm nạn xe từ cạch nước mong vì kỳ chưa chép tha
tế Việt Nam cái ai từ Russia chỉ buổi bán còn quan tới bờ cana không ai cầm dương miền ca tiêm tia xịt rồi bỏ luôn nắng à vậy để bắt bón nó dương tiêm tia căn này trở lại tế Việt Nam còn ban thật nó còn ca cầm mưa rồi bỏ ca sạch chết đằng đây dẫn sập ngay nó tế Việt Nam còn cầm bung tái ban cho nó không mình chí cầm mưa cầm bung tại cầm mưa để xịt mà nổ nắng cho căn này răng nó không tế Việt Nam dẫn tế Việt Nam nắng mình miễn tha ra thay bán mình đánh này bắn ra thay bị bán nó thưa bằng người gần tới nó không cách ca nghe tập ổn năng à vậy tao đây bằng người gần tới mong bị kì mơ khơi ca to qua rồi bật mai cơm nó quyền mình toàn đó cục con đọc nát kì miễn hà thì phải đọc tế kì giống bị chếp rốt mai dân tàu kết cu rương nó là miễn tên tha bờ xin dân thức bày buôn nét năng tế Việt Nam tay tay bằng pin trên đấy thấy Việt Nam thức ở cả to đó bị chếp rốt tháo buôn nắng còn là buộc này dễ đấy khéo phao ca thằng ổn của nhóm mơ tóc buôn nắng ổn miền ai tiên tiên bất bật đi chẳng hết kì thơ ao ý và tây Việt Nam nó quyền mơ nghe dân thay anh tiết thay dân ngọt mấy sản mặt tập hiếu sản mặt tập hiếu rồi bỏ dân nó về tôi ta nó sản phẩm ca sạch kia cái đập nọt sai nâng chìa hai trong đó để không cho non bom nó bỏ là miễn phép bom ôn nhưng ta bờ cả na dân mơ khơi nhà chùm nói đây sau rồi bao Việt Nam nó dừng tay anh ta thua ở quậy mũi đầm bay quay bà hà tôi lừa chùm được sau nó mà dân chụp chị bán ra cái nó bây dân mơ khơi chùm được sau rồi bao Việt Nam nó dân ọt mình liệt ọc các nồng phía để kê mình chùm được sau ấy dân mình quay về nó dân cả nhá dân mình hãy tiêm tiền nào quậy để dân chọc ba đi ok có là tăng khơi nguyên xùm lúa muối màu bì lục thi men lục thạch chăn thí lục thà không cả lần này duôn mình của rốt thị mình nu ta phải có miền Việt Thiên là ca bẩn to tiết đại được tê là ngày em mới tiết lục bòn hạ cả thà vật na pu này dây pì dây cứ không ai đâu có đồng sóc cùng bông ta lục bạ rội xin à miền tập pin này này bà lấy dương bong sai đường bong dặn thì mùi mình tối thay sầm nụa cật xua tha ta bà sinh để xích mình nụ nắng tàu ban kia sừng cọt chấn ta mai cam chưa rộng những tàu thư à vậy khác đối trong vậy mình chấn tha duân sập thay nó quyền mơ khơi ha này phi rồi bỏ huyết tít tuổi ta cây mơ khơi ca nghe băng bay rồi bỏ mai cầm nó miên cầm rách mũi đi tha tiếp mình tên để thôi ok vô chặt tục đặt chấn cây ao à mai à thau cây ao à buộc à nhà thọ đây đây nông sóc phúm chạp dân vô đặt cục cây lên chạp đam chẳng cứ cây tròn mơ mơ ta sập tê tê rồi bọc mai cái đó miên ca to ba đâu không rạch na miên ca ngơ bờ bầm ra đâu không rạch na chẳng à ní cứ chạp ca nghe tê mơ rồi bọc thôi tê mơ rồi bọc tê Việt Nam nông phong đái có bàn tay dân tàu trăm mà chả bá ông ca sạp chị chết nó bà mình đo cầm rách mũi tế còn khi mình vô cái này mà mưa dân đấy nắng chưa chậm lại tại dân tàu kích á kích tha ha này phê bánh nắng tự mà buôn nè cho cốt rưỡi còn pi bảy nè cho cốt như suy ta ha này phê bánh nắng cướp con sầm đẹp ôi mai cầm nắng lướt vừa chắp bắp nắng miên cầm lãng tao ăn sạch chết đó sai đi chấn dân mới bị phét xa rồi quẹn mai cầm nâng bà tê Rusi hay nâng Ukraine chờ mũi nâng Israel hay nâng Palestine chấn dân mới bà tê mui đại ca sừng kẹp rồi hốt đo ca cắp sầm lạp slap mà nú rập rồi nè mền bòn nè cứ đâu tài on ca sạp chi chi nắng đòn nạt sai tao tam xong tay vị thi đây kì tay ta đang luôn vị thi sáng là mấy đòn nọ sai nắng rồi tao tam ca thu bài mà win cả mọi miếng ca cắp sụp lạp nó khăng trắng tay chậm lại đặt mai cầm cho cúc nhé mình miễn cho cúc bình năng hay dân chọc đi cần xua tha tới chọc rửa ọt tha ọt chọc tê bà chọc giờ ca nghe mui đầy đầy tuân sau bằng phát sẹp dư có bàn tay ca này dễ nó miễn nhô nhô ở khoa dương ngớp láng cho cúc tiết tệ cả na dân ngớp canh thì khá ca cho cúng canh thì thòi đi chắc nói dân dễ chúng ta tức để mau rung cho anh lê vô tức bao lơ dân á quê đâu bao lơ dân quê tay tài quay lúc bao lơ dân ấy tức sầm mất bây để chô kháng á dân cùng vô sậy tụt tụt rồi sót bây lúc quay mau lơ còn bên đấy bây để tức sầm mất nó nê tao quý nhìn chưa đâu ca tức sầm mất nê chứ người ta tụ hội các bạn ấy dân hội cái đam hội cho hội ấy đồng tức sầm mất nó bán tay chăm rồi cho bán mà tức sầm mất nó chô mau quý với dân tàu tè thôi cái rồi chẳng bên ní bê tức sầm mất bụng nê dân mơ khơi ta bê lý bê Việt Nam trâu ca sức mà nụ năng bàn đà rùa si cho mỗi ông ca sạch chi chết bán bà Việt Nam mình vô sức mà nụ năng mà pra đầm bay đô cho mỗi đằng xếp cái gì phút lô tế Việt Nam không nên chô chê bán này dân bê đại Việt Nam cầm bông tên tê tên vô ngâu sức mà nụ đầm bay đô vô xếp tất cách không ai có tầm thế nào ca tên lắm dân dễ nó vậy đầy dân mơ khơi nâu sầm tu anh ta chết cầm bốn nằm nạ ca tao là Việt Nam chẳng à xì anh tàng đọc nó hai tay và chung cái này chắc ba mà rồi phía rối cứ kinh dị luôn nắng ấy bờ bà tế nè anh mình bờ ca nghe ai
sợi phep trục con thằng ca nghe bệnh chim mà tê rứa co thôi sợi thi mà nụ này trăm trâu té chắc ba chia kê nâng kia sẵn gót này nó chụm lại ta muối ấy nó không phê là sắp mít nâng nó bởi tiêu sĩ có kê nâng dễ đằng đấy còn phân nó chụm lại tất nhau mình cho bọt sai muốn ấy mong phí chia chụm lại mua chụm nguồn kê coi mình cho coi dân đăng đây mong phí rương kê cho cha không sẵn cung sĩ anh đặt đọc cho bộ xa lý nó cứ chơi cái đường này thay bà tê này muối kê bán chai châu chia schedule rồi sai thái là bây giờ chơi đường năng to cho buổi sĩ anh hỏi nâng Australia chẳng bên nâng á hết ấy bằng khai cầu dưỡng nâu tay kết cụ tha và chiếc rõ dưỡng buôn nẹt nắng trục con rước là chọc thơ tiết tao vì mình hai này phải sử dụng thả nắng đại dương chả hai dương kết áp đoàn là chùm lịch mua chùm nguồn để thơ ao dương nắng kết tha thơ bằng nắng không nên nằm nọ sai phó hỏng là thơ thông cho nên đất nằm nọ sai nắng về tao chẳng nào mình hai này phải nắng vì ai cả lời đó chiếc rõ dưỡng dạng cho tham mình chẳng tế ca nghe đại dương thơ canh được kháng ca nghe nắng việc bài tao chỉ thu bài mình chẳng nét để cho cục nắng cho cục buôn nét bài dân thơ bầm bảy nét với mình cho ba cho cục bầm bảy nét đấy với ác đó lấy à buôn nét đâu bên nhá nắng bài dân thơ mà rồi nét mà pon nét cả lạc lên nét cho ba chỉ cục không em lại đắt ấy hay chẳng ấy mình tận được cục không em lại đắt ở tây Việt Nam tao đo sạch mùa ông ca sạch chi chiết cái này tầm hôm nắng thông tao ông trả chiến nắng cứ cái mới tháp tây Việt Nam xảy cái đá vô sập thêm đủ tầm dễ bắn tay chơi bóng lẩu nữa tem tia lăng á mình ai tôi coi tây Việt Nam nắng thôi ca nghe vậy tôi tam vừa chặt đang bán nắng chơi chậm nữa rồi bỏ khách xuôi nắng dương tàu tệ thôi cả na dương thôi ca này lăng tàu tiếp ai chậm nữa tây dương tàu thu số bài nắng dương mà đua chặt vì kia ca kim sừng cọt nắng tàu win hay chậm nữa mua tiếp là nắng đây cái xuôi đường xảy mạnh nhất cách vậy mạnh nhất có tha tá để mua tiếp chậm thì lục thà bật na lục pu này dây pi máy cái thà nòng sọc nó cầm bông ta lủng bạc ruột xì nè à lão bon mơ ca nghe lủng bạc máy cái lão bật tay khmai dây dây pi xe tật cách ao bị chẹp chuẩn dây nướng thôi ca nghe nó rung chặt nắng á dây bô cả xiên tật o nắng á khmer bật tay na muối đầy low income chiêng bật tay khmai đấy bật tay khmai đã chụm nổ lúc nông bạc bạc chăn khai nắng á tay parama nắng á cứ thà bật tay khmai tích chân cái một phật thâu chân cái một phật hay hết ấy bà nà ông ca World Trade nước ca tụm nẹt tụm nuống xin tất cả chụp mũi khép kia nó mình nấu chụp mũi khoái mong bị tế khám ai dân tạo đá cái dân ở cho đó thầy bà lấy kì ôi chở chiên năng tiết của bánh tay ở đó thầy bà nó miền ca hụt lùi cọng tóc miền ca phục lùi ở tràn bếp thôi ơi kia luôn đó mùi dân bản á xong bây tế bà tế dương nó bà tế khám ai nó miền ca nghe bằng bạc hai ôi ca mà có nó thâu miền tên rồi hốt nó thâu xưng chiên bà tế leo tiết hay hết ấy bạn nào rung chắc này nếu cái tàu đọt chứ mong pi cái mình miễn tụm ta son lôi tàu bạc hai cái mà coi thế cái miễn son tàu cái lạnh xe tiếp nó à son tàu cái lạnh xe rồi chợ chiên à bạc hai tàu ở cái mà coi tiếp chân tới cái mưa khơi thả bờ đâu tại hai này phê kia thằng con tàu lơ à cái ca nghe cầm tàu cứ gò lâu vùng huyện hàng cầu non tiền đó kia mình ai luôn xin mùi dương bán đấy ừ nắng cái dương tròn vậy thằng chẳng có nó còn bánh tới dương mưa bờ sinh tài ở thay vì ba nắng tròn ao bờ tây nắng miền ca đi chậm ran tàu bán lưu tra tây miền cả nạp bạc chẳng ông ca đây sừng cung sì bưởi chợ đà nước miền xích cục rón rồng ca nghe to qua nâu xích ở vậy muối tàu tam bạch dưới thập tây bộ tô bị bộ bờ tây không ai cắt vậy đó cho ba chợ cắt nâu bờ tây không ai bị bộ cắt thắt nâu không ha này phây muối đây ông ca sạp chi chiết nắng kế cầm bông tay túc ói bị chia ra tham ai đấy lẽ chôn nó không rồi đau mua rồi nát muối đại sinh từ cách ngon cả năng ăn ca sao chị chơi nó kẹt đo ói viên dục tôi nó đo chị ó sinh từ cách tham ai tàu ngon ấy tàu ngon rồi hốt đo bị chia chôn tham ai nó mình ai rùa ca nghe vậy muối ba nó không bị tay tàu tôi bây này anh riêng số đó cầm đặt na cái đó còn miếng ca nghe thôi đấy mong bị mất ca nghe tàu ó nó thật nó cầm ca cướp luôn rồi bỏ ăn ca sao chị chơi đó sập ngay nó kẹt hao tha sầm má hao ra cam nè anh rùa xì sợi muối bờ ớt men tép tôi chỉ muốn ăn cá sao chỉ chết này anh mình ăn rùa xì ban mong bờ rùa xì đời lai có đói thôi ban hết còn lúc chín tâm bản ấy chi sự phí ôm rồi phe rồi tọc bong ok ABA tọc bong rồi phe rồi chẳng biết đây thang rồi phe rồi vì mình cái tọc ôi dương tập tế dương tọc bong thay mà lớn rồi phe rồi chẳng biết đây nó thay bán lắm mà đô la để dương tọc ban bị kê máu ở lão dương tọc ok mà đô la tao win nên đây thay dương tọc bong khát phí đô la à mà nó lái cái áo trong bản vô hết thay bong bị lỡ ok mà đồ lái tiền miền này thập pi đồ lái nó để nó thay ba tàu bằng khác đó hay bong khác thêm chẳng miền càng như thôi cái suy tầm chế bọc miền sài hủa nó để chậm lại chậm lược lại nó lược lại nếu mình miền thằng càng nghe bằng tích bằng ác đi chọn ao bằng chết tha ta nó thay bán miền mơ khơi chậm lại hai được pi bọc luôn đấy
luôn để tàu ban lôi bị chia bọt nó thôi bạc khai hãy bằng phố đòi rốt nó mà xá nó hay à ăn ca để vô luôn chắc trong môn tự đặt nó bằng quân ôi rốt xa tiết hơi vô từ lúc kẹo và tế à chứ bây giờ em đi ấy ôi à bạc đây mình tàu bằng quân ôi kế nó mà xa tiết nhưng kết mất bởi dân thơi lọ tao ban bạc nó chỉ một bánh này nếu chụm nổi nó ban trở nó có bàn tay nét để kết cu này vô bài xe tự cách đó xong mà tế nó tao miên kết đó chụm lịch đang đèo bà kết chồng nói nắng á mình cua ná thôi ba bà chia bớt nắng bà nắng lịch thi bà chia thất tài đấy khai bắt bong nãy nắng ấy âm nãy nắng á vì ở thất thế đấy bong ôn bong ôn cao nằm nãy ban nó không pe nắng bong ôn mình chia cho ba tha bong ôn cha tao mình ở hầm nãy thế ai vô đau nì quá khi ao chu lên giang thở nó sọc mai với thứ đó dù chặt sắp cho bà mình chối còn ngon anh bà mình chối nó còn sạp đây còn bên tới pha đôi hầm nãy tham ai môi tiếng hay dân cua nạch đó nè canh ca nó không sợ mãi còi sao cõi nó tật tua luôn nó thọ bắt này ăn ca cái nãy ca mà đất no mà chụp nón mến đó thôi ơi anh trả chết nó kì cho tôi lơ đồng nó sai bao nhiêu sọc hôm nay không biết nó lỗ đồ hôi đó kì cho đó hôn mà này nó tha chia bộ quân là miền ca nghe cướp cuồng tôi lơ bật tay hôm nay nó đòi hả tha ăn mà nuốt sợ thò cho đồng nặng nặng nó không bộ quân tiền đọc pin này bị phục lâu khi đấy mong pin mấy cắt nó tật tua luôn cướp bị ọc bút rồi bỏ khát đấy bây giờ phụ bỏ cắt thôi nó chụm nổi mũi nắng á đọc bây cắt lá cắt cây à chụm nổi mình bán cắt lẹt nó không ai chẳng câu mình nuôi đây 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 mình nuôi từ tôi thằng bạc nắng đây nuôi hơi để dương cho mình chết ha khi nhóm mình canh hôn mình nãy khi nhóm có mình canh hôn sai nó khi nhóm chọn ôi rồi bọt nắng prai luôn cái nào rồi bọt đất nom cha bù ra nắng nâu tay cướp cuồng hay nâu tay đất nom ôi à rót ba nắng riệp cha khủng rên nắng hơi phát đạch mình ôi tầm nè tầm đoán bắt mạch hang chỗ làm nó sai thế nấu tay ca kiếp sừng cốt bị bỏ ra tay nó kì nấu tay rung cho ăn ai chồng lấy rock rồi bỏ dưới nó hai kia đừng hai nấu chồng lấy rock rồi bỏ dưới nó ăn trả chết mới khơi cho nên chả can chứ nâng hái chè ha này phây đó mình miễn tẩm tay ha này phây mau bị chia bớt để không bay si thế ở đó tầm nãy nó đừng ngon tao mà nó tiếc rồi hốt đó đầm chơi bị ăn miếng tức nó người sao để sáu quen ngon vậy hay đó đồng nại nó ngon xưa ta bon ôn can đồng nại đó còn đặt ra mũi đây bon ôn từ tua vô ba nó ăn trái chơi thì tua sò đó cầu ấy ban coi miếng cầu ban tay bị phục lâu cái mình tua sò dương chẳng ai đại diện hết no môi dương lược mà vậy nó không ní à xì anh nắng cho ba chơi cái vậy đương nắng ấy để chơi bao to quá mong bị dương to quá nhưng mình coi liệu ba to ba rồi bỏ dương ôi à xì anh nó chui đọt sai bánh hà thật mai nó mới bánh hà chẳng á vuốt nên bánh hà chẳng á chẳng cõi bị pê đo sai bánh hà xì anh hết kê vô chụp được to ba rồi bỏ phu dơ nó vô tầm phe hay chẳng ngày nào muốn kê đừng ha phu dơ từ chua từng phu à oset đó australia ha ta oset nó ha cái đó australia australia fred afia đó chẳng kê mơ tôi sẽ nói bỏ kê tha này cõi bị pê kê bị chung chụp hà xì anh hết cho bà em bên ăn ca sừng cung xì quẩn lâu từ australia từng quẩn lớn tiêm tiêm nó vậy muốn kê vô tầm phe hay chẳng cõi bị phe hết cái vô tôi cho cha cho một tên đăng ngay chẳng cái vô trong này bỏ dân đại dân và nét tập bát cảm đó cái vô tôi bị phe cái mũi đừng ăn ca oxy oxali hết cái chấp đăng cái vô ăn ca oxy oxali nó tàu chua và đầm nặng và tê mui mui nó tê Việt Nam và tê Yun và tê và tê Khmer và tê Thái vậy chẳng vậy thà này trong này đại anh đo sai nó không có tên toàn ca tê chẳng đô cô liệu ban chay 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 á đầm bay ơi buộc cái nó kẹo và tê sẽ bài chết hết ăn ca sa chiết có cái bài chết đây nắng chơi trong này đại nhâm trong mình che phe có tha và tê không ai ba mình cai chậm nổi tân tế ca bắt bón về quân lai chạy bay quân ti muối bắt bón bắt chậm nổi bị chia rọt thấy mình bón phun nói rọt ta không biết bắt chậm nổi nên lôi nạp bón phun ti muối ti bia tiết buộc nẹt thôi chậm nổi nên tàu thôi ca nghe đặt cơ bôn nông bờ tây Việt Nam tàu bón phun nông bờ tây không ai mùi tiệt đặt nông không bờ tây không ai nữa tàu bón phun nông không ai mùi tiệt thấy ban bắt chậm nổi tàng o nắng bà dân cột có xoan xích mình nú miền ăn ca sừng cung sừng quấn miền các bạch thang ở tầm tàu vô từ lốc kẹo tới kẹo ao và gsp ab nó mui thiệt nó ngay chừng được chặt bay đấy khát bay khát bay đồ lá nông mui mình nữa để tàu ca chậm thôi ca nghe bầm ra chia tay lại dân bắt bong ót thằng bay đấy cũng chẳng bây giờ rất may dân cọt miền bài xí rất tầm nại nó có bị slow tông nọ tinh nọ tinh rồi hốt rất tầm nại nắng mình ai cũng luôn đôi sầm mại ca mui là hai ta sầm mại ca bọc màu chân mày cài bột bột chân việc ngon tối đời sao quay cam sầm lạp chia cho nó hốt đó comment nè bầm rải nó không một tí ngon to hết nè tuần sau ngon to ở cuốn đăng tăng bàn bọ sài bàn chỉ bàn lo nó hay một đo lục thiên man đặt đá gặp thà thà tớ anh đi cung Việt Nam miền là cái nào khâu nia rồi viên anh đi cung rồi bọc răng
nội dung bản răng đòi được biệt nà. Ok. Nên tìm mùi tìm bí tiết lục lục hạng mình đã là gọi là bật nà lục bù. Mẹ này. Lục hạng tạo nà. Lục hạng thật tá khám ai cả đá là ai chui bọn ôn khám ai cọm bán đại tế lục bù. Nhưng bát bát lục bù. Ok, chẳng chùm lịch mua đề tha, nà này cung bà rãng chùm mua nà này cung dù quân nắng ta khóc nè đôi đề biệt nà. À nà này cung bà rãng, xa máy ca là bà rãng can cáp. Bà rãng mình mến chia bà tế mua đề thách nâu khăn nông prung đàn chọt chùm mua nàng dương tì. Chẳng quên mà thơ là nà này cung bà tế anh ta đặt cùng rạch mua ôi bà chia bà rạch dơ nâng. Chô ruông chùm nè co sáng tàu tam lạc hắn rồi bọt bia tay bà nâu. Hay vì mình cầm rách tháng năm rồi bỏ vía đắt để tua trá nó không là nà này cùng. Chẳng tế bê để ở cầm rách tua trá vía nàng ai cho trá rứt đọt trình. Đối chia bà tế chân đây là bà quân đây Hồng Kông ôi tao ôn khlê chăng. Cao sắp bà mùa trăm trả đàn chăng. Chẳng kể tua trá tao tao bị thi xa miên chắc bắp tình lọc rồi bỏ kê. Chẳng bà tế bà ráng tua trá khám ai dưỡng tao bình bọn buồn hồi. Ha sắp buồn nắng bà ráng tao bàn đọt trình ai trả đàn. Nó có miên ca nghe cho cha chả mùi rất trái rưu co, nè dọc rất trái rưu co, sạch mai dân đáy tớp miên ca đọc chì. Chẳng à ca khóc khá nế nó nhầm dễ bị hưởng bà bọt bà rãng trua tra sọc khá mai nâng khá mai cam chìa khổm. Chẳng miên miên lạc hành năng ngôi chùm nguồn đáy bà rãng tạo thuơ đôi chìa bà rãng tẹt tuôn cô sang xin nó chìa đang đây xa mất rồi bọt bà rãng cực cực. Tại bà rãng vô đó tha bà rãng mình bản tha vô đó bà rãng còn là tha chìa đang đây xa mất rồi bọt bà rãng. Đại bản án cực cực bên luôn tại bản án. Bản án ọt miên thuê ảnh này cũng rồi hốt đó. Đó cực cực vô đây nó chỉ là bỏ bản án ọt đi. Bản án ọt miên bếp thay vô đi. Có bánh đó chùm nơi bà tế Việt Nam ấy dùn vinh. Dùn mà cực cực lơ dân thuê ảnh này cũng hay mà chi chôn dân miên đeo dùn nóng đọc chứ mà rõ nà nào. Miên đeo dùn nóng kích thác đây nóng chỉ đây. Cầm bốn tay thách nó cực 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 rồi bỏ khuôn này nà. Dùn mà trua tra dùn mà thuê ảnh này cũng cứ dùn mà vô á mình dùn. Mến dùn mà đối bản này, mến dùn màu hơi hay cắt prung đen cái hào thác cô sang xin. Đấy dùn tăng bản ưu. Thay vậy hùm tao thay dùn kì màu tăng ti lùm nâu, vậy chạy tao lò chìa. Vậy thay dùn kì dùa ra tập 3 đồ bọ kế màu tăng ti lùm nâu lợt đứt tay rồi bọc hoài. Thay cái đọt chí cái thập bê thật tăng ti lùm nâu nó cứ nâu á. Ất miễn đọt thôi đó, Ất miễn tao huynh đi. Chân bản cứ ca trua tra thư ả nà này cúng. Bê thà ả nà này cúng màu trua tra bật đỏ xong. Bê đề khám ai tuần sau ấy bê đề khám ai cổ mong ọt miên lật tập hiếp đó xa rai bà nhà hà rốt tập bác luôn ấy bà rãng màu đất non nó bà rãng màu chui. Bàn tay bê lại chọp xin kriêm rưu cà xảy ông ca sạp chi chết cái tàu đồng nó xa rai ôi bà rãng đọt chứ bà rãng tập đọt màu bì mất. Bà rãng mình mến chế bà tế muối nó cho bà rung đa dù mùi khám ai thì. Thấy có mình tàu ca đây tức rồi bọc mai nó thôi chế rồi bọc luôn này. Mong bì bà nó chai nè. Chân hơi vậy hưởng duôn mình. Duôn chiền nét rồi nâu phùm phong rồi bọn chì muối nâng khám. Hay dùn kích tha bờ sinh tay mình mau khám ai tế dùn ọt đăng tàu ná đấy. Bùa đang đây rồi bỏ dùn khám em cả lại ná rùa xì tạc cái thông nông bán này. Chẳng dùn kia dìm khám ai tuần sau đó dùn chôn máu mà thơ ca rùa nâu. Mình mến một thơ ả này cũng mới nó bà rạc. Dân tổng kích bếp tha ả này cũng mấy. Bếp tha tăng tiên lùm nâu. Dùn chôn sọc khám ai sọc thai nó ọt khóc bì dùn chôn sọc Campuchia cổng. Sở mái ca môn nhăng. À lâu kì chôn máu sọc khám ai kì mến chôn máu đàm bay thơ ả này cũng mấy. Kì chôn mà nâu. Ta bé thật cái chôn mà nâu nó cứ kê chôn máu mình tao huynh thế. Cứ kê nấu kê có cái côn chào kê rồi hốt đó kê miên rớt tà bán rồi. Kê miên rớt tà bán rồi. Nó chậm đợi chạy khóc khá nế nó cậy nó bóng bốn tập biệt. Thế bây giờ thơ máy cái nắng chỉ rương dân đó sài ở mai. Nó chậm đợi chạy bóng xua mà anh ta. Rồi quen ca chi chôn bạng hay nâng dùa nó khóc khá nế lại ná. Nhưng ta khóc khá nế lại nó. À mùi màu hay tao huynh à mùi màu à tao huynh à. Tao bây giờ vua đội nó hay vua càng cuồng càng chấp càng ta bàn đang đội hết cục luôn là dường nó rồi hốt đó ao dường khai tao chè chuẩn chết tay rồi nó không có tay được bọc luôn nắng nắng cho chồng lấy muối là dường bị giặt lại nắng mình tê đó anh nắng lội chồng lấy nắng đau đó nó vậy tao quyền miền đường thông tiết đó. Ok và lâu mong ai bàn tay chẳng xua xong anh được sao trong cầu thật tao cua tại vị trí bộ rạch đầu thì công Sydney hay là nợ khẳng mày bón cua để thôi bắt được cam ở bàn chân thế này là nhà nào đấy
bất đấu cả bất cam nắng dương mình ai bệnh chia ao bị chia bạc mai dương tiền ok nè tổ chú ruộng bàn tay của anh tam cái là thì sao bỏ bằng phôi dương ai chú ruộng bàn đó nè bàn tay bảo cắt miên than tay chia mình nút đầm bay chia tay cắt cua tại non cái tổ chú ruộng bàn trán bộ cái nào khơi sợi tay nắng cứ chia hai non ao ăn trà chia nắng cái mưa khơi ta tầm hôm rồi bỏ dương trâu ca nó trâu ca trán á mình miễn trâu ca tại buôn pram cọp buôn pram nẹt đăng tay nắng chia hai đầy trong trong mình chia tha sạch đây bỏ thà rồi bỏ dương căn để thống dân tàu tại ban phong căn đặt ra bây giờ thôi mình đủ ra nét à phong bây giờ để dân tàu bán của bạn ra mau đây bán đây bây giờ thôi tích à phong bây giờ bán tích đó dân đôi cam chia cộng dân bởi sinh là miền tịch buôn nè nắng tàu cho cúc đàm bay chết tàng mua lắng thao việc tui tài nè việc tui tài nó còn đâu tích tui nè dân con trả chết kia mình ăn mơ khơi dân ta ở đầm nọ sai còn tập buôn nè cho cúc bay làm sao nó miền đặt lá ăn sang sâu chía chìa này dọc ra một trầy phù mẹ phóng cho cúc lăng mà chụp ít đó cho cục lần sáng sai sắp thân em nó gì nữa nâu tại đồng nọ sai nó có chính không nâng chơi chùm lợi mua nhóm miễn tha bình tích bằng ác rưu còn nó mời buộc có thể cho cục thay nó cái nói dương thơ căn này lăng mong bí bí chế bó bù mê nâng á dương tạo đăng tha nú chia bà chia bó muối đá bà tay muối miên bà chia bó khuôn ai nó thôi ba khuôn ai nhấn đồng nọ sai nó mà bạc tại bờ đồng nọ sai đủ viện dương là vua chia xa chết muối ai lại cũng xa bờ xin đến vua hẹn thôi ba khoai rồi hốt đó ca cấp sầm lấp thống mà nắng người chơi bắt bên lại buổi sáng là bọn ca sạp chiết chiết đó khi đang chặt chặt cho ba buổi tha bằng nhát bờ sinh là sa chiết muối sầm lấp sa chiết muối tiết người chơi bắt muối bằng lại buổi sáng anh nắng cho tôi ọc rạch anh trả chiết chẳng tham ai còn miếng tàu gió lại nắng á tham ai còn miếng tàu gió tha rùi quẹn dương Việt Nam chia chun chiết muối khóc này chẳng dương ai đo sai tàu tam ông ca sạp chiết chiết bán bờ sinh tại du anh nắng pra hưng sa hết cấp sầm lấp tham ai còn rồi hốt đó chụp Việt Nam muối đúng kì cho Việt Nam tha chia bờ tây mui pra ẩm nại tai cai nô hái giờ sen cho mũi nằng phù mê sen cho mũi nằng khmai sen cho mũi nằng thái thái phù mê khmai chia bờ tây tầm ta chôn chết đôi khnề hay chẳng thôi ca tiêm tia nấu ẩm nại đam bay một cục ruộng mình mến tiêm tia xích đây chỉ chôn chết mũi cục ruộng lấy chôn chết mũi đôi khmai cái này khmai cái đó khmai nằng yến khóc nè mấy khay đây về ở đôi khnề nắng để cho chồng nội chồng nhom khom prang prang tha bảo võ là ná rứa co không bằng xong mình bèo này đó bom ôn nhiên khmai tặng mình thắc khmai lời khmai cái đó mới nông nông cà lát tê sa ní thôi ta bắt tay dương tàu bắt tạc cắm tiêm tiêm bị bật tê khóc này chân chết khmai tiêm tiêm rõ thầy bà khmai ôi đầm nó sai ôi mình là thịt chết thập tay tàu tám chết bắp mà phay bay tù lá cao mùi làng vinh nắng chết bật chết chân rõ bạc khmai tiêm tiêm ôi miên cá đầm nó sai nắng riêng cho em làng vinh chấm buộc khmer còn dưỡng tem teo về Việt Nam đồng nó sai đo liền về chia broad đây cũng muốn người cho cục hơi nứng hai nứng cột xích mình nú tao tam xích on ca sạc chi chiết đây bị xích mình nú xích chân chia tam này nắng chè hai pia giang khâu khnề miếng cọc bàn tay thắt nó còn cá nhổ bay rứa co phép tem teo đôi khen ok con tràn long thì thành tăng bàn bỏ sai về ruột lo bọc bài lo nè chấm buộc bảy mật bỏ dưỡng bàn châu su nồng mình nắng bàn vì bây nè đá chiếm xe cứ bọn hạ hay nâng lục thi mến lục chẳng thi nữa hay miền nhôm mùa tiết ta sẽ xe về xa ở Việt Nam nhôm chăn sở đấy nè mới ba quá hợp nào mới đúng tên là bắt đây nè cập về sơn sở đấy người Khmer bản địa ở dưới sự lãnh đạo Việt Nam làm lễ ngày 8 tháng 3 của phụ nữ quốc tế còn bị công an buộc tội nâng ấy bọn lượt lại đến cửa trầu ấy ở nhóm nhóm lục dây trầu ấy lượt lại đến cửa trầu mà rồi phe rồi tha bật tay mua để canh lịch thị cô mình nghĩ nếu khi mình đại miền ao cột nâu xích nam mua đi anh lão dân mơ mớ xích đại lễ phụ nữ Việt Nam nó á chôn chết Việt Nam nó á to lắm ban tàu cột xích nó á trong ban mơ khơi nhà ập rất là ca ca lớn miền chôn chết Việt Nam mua cho nó cột hay bờ sạch thiên này đi nó miền thuê nó bên tây Việt Nam nó đây còn bên tây duôn cái mình tàu chạp đi cái mình tàu chạp chôn chết duôn đôi khi đấy hai đấy ban kia mò chạp rìa rìa không mà nó khai dân thuê mong bị khai dân nó kỳ chặt tục tha tham ai dơ nó che mà nú mình cua ở kia cờ rụp đấy sập thay nó dơ tàu mưa cái lạnh nó du anh hai đấy thôi lễ phụ nữ Việt Nam cờ rụp xích mình nó sẽ để đi bán mấy tham ai cờ rụp thôi cờ rụp xích để đi tham ai cờ rụp mình bán chân hái đây che hai kỳ mưa khơi ta cả na dơ mình khăn cả na dơ mình thông đế
cứ cái mình đại ôi xích dân tế cái nội đồng lại dân tế chẳng á dân mưa cái lại nó cạch lược lại nó không nên em con trong mình chẹp tha bê đại dân nó tuân sau ấy kê mà nội xích dân tế tuân là dân miên xích đứng xa xa kê đá bằng kê ôi xích dân chẳng ca tìm tế á tuân lạc nó liền vô tức đứng xa cái này bằng tức nó mình ai khô tao na ban tức nó cả nào bầu gực của chen dân cứ cây tay nó lừa dân hốt kê ai thua hai này pay cả tua hàng trại đôi dân kê ba tình nộp mà ca ná dân lý cả năng chẳng cả ná dân chọn ôi tình nộp nắng bia còn mọi miền ha này pay miền tru an trại một lời dưng dưng tuổi là thôi bị thi sa na đầm bay bằng cơ na smart phep dưng cầm lạng dưng rồi smart này kia ai cả na dưng vua phep hơn xa tàu bia thiếp mình ăn smart vua bán này của vua kia chè bát tây mui ca nằm nãy cục luôn lời dưng rồi sắp tàu quát mà hơi kia miền tăng bị sape bút kia miền tăng bị an ca kia miền tăng bị ca cục luôn bỏ cái nước thông đồng đó chẳng miền này tha bởi dân chọn mà cái mình vô là xích mình nó mình vậy đây hay xích mình nó tôi là miên mình nó chua luôn cho anh thưa hơi thưa tiết thưa đã rồi hốt đó và tây du anh nắng miên cam clo mưa bị anh trả chết máu đó chẳng họ ngay nó dân mưa anh trả chết nắng miên ca sai con lơ tây Việt Nam đó kìa ông ca sĩ sừng cung sĩ bộ sai kì mình miên tây Nam mui đây đồng nà sai à xỉn nó mà sai kì chẳng đôi sọc mai sọc ngay nó à xỉn mình miên ca chua luôn buôn tầm đọc tây vậy vì tiệc long Paris và phải bay tàu lan còn bắn sập ngay nó xua tham miên là xỉn môi nát chuối sải mê đắc no mà xỉn nó miên đồ này xỉn nó cho luôn nông ca đồng nó sai à xỉn bữa tê mà phải bay tàu lan cho bác nó bữa tê khmai nó còn bắn là lão mới bữa tê khmai thề đó đồn đáp bắn đang ấy xong bay tè vô bay sập khmai nó khmien cả nắp bạc trắng mà phải bay tàu lan ông ca phải bay tàu lan đồng nó sai khmai miên nào muốn hiện sải chẳng tuân tại bạch chia prot khmai nó chô rùa mà bằng tên tê hoàng ca nó mà quý bán bằng ra bạch chia chôn khmai nó mình chô rùa mà bán cao cao tê hơi à sân tu thông đứng á bạch chia prot khmai tên tê tê à xuyên nãy tự đọc sai áo à mà phải ông ca mà phải bay tù la nó miên buôn tận đọc bạch tê nó mình ai tự đọc sai á đọc bằng bạch tê mình ai tự đọc sai khmai bán chẳng bạch tê Việt Nam còn chẳng đây bờ sinh là xích và nụ xích nè đi nó chô rùa tại nó khai bạch tập em bay buôn nè nó xua tha việt miên việt miên hai mình phải ấy cầm lặng ấy thông tàu bay vuôn bán chẳng thôi cục khai mà ngày nắng mà ngày nắng cứ chè ngày xích nè ri on trả chết chẳng tham ai nấu tí ná còn miên xích thôi tao xôm bay tao tham ai mặc crua xa đài miên mặc đại miên là bốc á thơ bơ sđe có tao thơ bơ sđe có rụng lực khuất cầm nã đó có tao thơ nó té hay đặt tha xích nè ri on trả chết đó on trả chết xích nè ri tham ai cái đầu mà hay thơ cục cái lại tao ngỏ mà thơ sạc mà chăn mưa chăn cày rồi nó thơ đòn ngày xích này đi anh trả chiến nó dương thơ trong rùa xa ai cứ cho anh nhớ bà dương tàu chi cặp bao chi tu tàu cày mui thơ luôn các em bản thơ tam té thơ tam té mà nè thơ tặng ngõ khnết thơ hồi ban đặt lạc mui thang ngày ní cứ chệt ngày xong đại ngầm pi xích này đi mạnh dễ xích này đi anh trả chiến xích này đi mai cày nữa nghe nè chẳng cái dương miền mai dương miền bon say dương miền miền say vậy nó dương thơ đồng bay oi bình chép tha dương miền xích rục ruộng không cá cột rục đặt buộc cắt chân này đi nâng hỡi vì chép anh tìm quân tôi lời vua nó bằng nó thơ tặng họ chẳng là vua mà chạp đi chạp mấy á bởi này anh thơ đấy anh nhâm thơ bản chắc cái thơ cục lại ngõ này anh chạp vì mình ai chạp tặng họ bán này nó chiều hai năm mà dương miền cầm lãng xoay xoay vua ok con tràn chúng tôi ông Lý Thanh Tân bạn bỏ sai hay phần năng chắc về lý còn mồm hay nè mơ ban pet sắp màn nè ai mơ nà rong tu sắp khinh mà phê sang sắp nè đây mơ con nè chẳng bố phê mất đầy miệng nóng chăng tạm đàn cam mà thịt bỏ dưỡng chui follow page dưỡng nè mùi phong chui subscribe nâu khnông YouTube phong hay nâng follow nâu khnông Twitter phong bay channel buôn channel nông bê tầm mũi profile phong page phong YouTube phong hay nâng Twitter phong sum ở côn đã bày mất đại màn cho rùm tốt ná sản giả than năng vươn một chút xa chết mấy đến sắp nạ cầu dường nâng thua đầm ná ở tờ thua bắt được cám nô tí krong mê bốn và hai chia mùi lan hay nâng miệng kháng khả khmai dường ní kháng khả mùi chia nâng có ban thua đầm ná tâu và hai chết tràn đây mê nạc lá tàu tam rọt lương mê nạc lá tàu tam bác mê nạc lá tàu tam dọn ho phát tôi tạm cho làn crong nâng ai bên đây tha tàu đứng tàu tam đặc biệt ai cái chuẩn phong đái hay tàu tam crong nâng cò tàu tam nâng phong đái chẳng thấy bị xịt ni dơ nâng cò tàu chua rôm tràn đái nâng tàu không niệm dơ
bệnh chi mật tế đã bay bệnh chi hạ dương nâu không bệnh tế mùi đại miên là thịt chế thập tài nâng dương chọn ở bệnh tế khám ai nâng cầm chia khổm nâng cư miên ca nghe đi chậm ra anh to tam xích mình nâng đôi khen đá chia chậm nơi tại dương mơ khơi thai dương luôn nâu bệnh tế mùi đại miên sạch xích mình lúc rõn chẳng dương chọn bàn bóng ôn dương đại nâu không sọc nâng cư tha rô đòi miên xích mình lúc nâng đai còn mỗi bộ quân mua chùm đủ nó chết ở các luôn ai nâng miên ẩm nạch nâng vô ẩm nạch nâng màu chi chọn lời kê đây nhà nhạc tuân sôi nâng sọ rồi ok xong phê bình điêu ở bình chế bó rạc nâu kháng mẹ bồn nâng chương chú rô bàn chân bình chế bó rạc khám ai cái đấy cầm chìa cọm cái đấy nâng kháng xịt ní còn chương ta chú rô bàn chân có đồng bày to su tiêm tiên nó sức rầy phiếp để dân trợ bàn bạch bong đôi chìa kháng đấy cầm chìa cọm bạch bong trong ca xâm đầy mật tế đôi chìa xâm bày thật sắc xa nâng cầu bộ kiếp xâm cót thuộc bạp và xong nâu vò tổ nông xê khi nâng giờ là cho tiền phụ một ngày chỉ đảm đến cái thà thuộc bạo lục là hốt chẳng quên đây thà sự thiết dạy phía bỏ dưỡng trâu bàn kỳ tròn chí trâu bàn kỳ bẩm tiền được chứ này dương to su nó ở đây dương bạch bằng dương tiềm tiền nào để bạch bóng ở màu hình chứ xung nó bởi tế Việt Nam nó diễn chế trong lịch mua đầy sống khăn tiệt nó bọn ôn dương mơ mơ bờ sinh tay vọt na rư co đầm bọt na đài miên ca chô ruông cho mũi nâng sasana đại hào tha sasana cục ruộng ta đòi chuyên chiến Việt Nam nắng á hay ao kia thôi mà thiến cứ đầm bọn nó ban sau phải ai bà đập bọn na đại dương mơ khơi tha quê mình miễn chìa rương đại dương tẩu nấu cộng ca cục ruộng là bỏ phải xong vua năng tế đại dương tay anh ta chọn thôi anh ta mà tùm niệm tùm lọp bập bay này sasana rồi bọt luôn nó cứ cái mọi dân ban sau đây thấy xua tha tới sasana nó chạm bay tờ vua nẹt nam muốn một cục ruộng đấy sasana nó cứ ca chùm nửa tao lơ ca chưa rồi bỏ mà nữ bụng con muôi muôi đó chưa tao tam lịch thi rồi bỏ luôn ai muôi muôi đây chia bị say dân kết tha nắng chia chùm nửa rồi bỏ dân tấu dân thôi tấu mến dân thách con là nạc rút luôn với bẻ xong bay tì lúc ra đắng lên mình tăng một rút luôn lơ bụng con nào có lúc tha ơ à thma anh ta đăng chẳng còn là bẻ này này thơm thử hay tóc anh nói chưa đưa này anh ta luôn bên đâu tục tục sẵn có tên nạn hả rạp sạch đây lỏ rạp sạch đây lỏ và dân thơ bán cái dân thơ tóc à bà tây Việt Nam đi miễn trấn rồi vô à ông ca quý đây là ông ca kết cội và bút là sát nó gọp rồi cho nám vô mà bà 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 nó mình đang tha group rất tệ bạch nó si bài si chai si sạch ấy của bạn đấy vô bà quân vô côn tiết đi chỗ này bên làm mà thôi sáng là thôi đó bên làm chẳng thôi sáng cặp sản lắp có ba đó hay vô một cục ruộng lời dân nhạc đại căn sân miền sân miền cục ruộng miền sạch hạ bắt cục ruộng hay xua thay dân nó còn bia mạch bán là nhắn và xong tặng nó cua được kết lại nè và xong thông thông này nó cầm chia cổ nè và xong lại cua vũ lẽ nâu à tập thay mình nè cái ca nghe đây là bẻ mình chọn bán đấy bọn bốn dân và xong tặng họ nó bán lẽ vũ hải ba tập trình nó còn buộc xong đây mình group lẽ khả năng phóng hay dân ào dài ha hay dân chạy tại tàu ruột đá về bị chung nó tổng quay đâu lơ hay sầm pẹt kia cho đám nữa tha chè đưa nó về xong cua tôi là sáu hay bà dân à dốn cái trong ban chẳng à dốn cái cho ngôi sa sơn hôm nay nó xa bà liệp xa bà liệp tao tam ca group luôn bỏ kia nè group luôn là bỏ kế cái group luôn dớ rồi dân xa bà liệp tao tam à quấy đá chia lẽ khả năng anh ta chết để cái cùng bốn tay ao hôm nay mới nằm lại tao tam phật sát nè à vốn ở trong ban chẳng này vốn bị trong ban tao tam mà propon đắc non là bảo vía đó hai cái nó là nó thắt nó còn propon đắc non bảo vía bảo sao cái vía mình tâm ao sao cái về ao dương mình tích mình tuổi nó làm nội chơi cháu rồi mày tiệt tiền chặt nó là dân đâu cho mũi viên hột chẳng dân mưa phun cầm ráng hay cho mũi đừng quát tụm xe nắng nó không khát long hô cho mũi cái này bắn khát long hô miền quát quát ấy quát chu quá quạt bể chuốc giờ mà mới bể bị chúng mẹ nào phụ duẩn đi chơi luôn. Bắn đấy mẹ nào khác còn mình pin chắn cái tham mới xong bay tè chơi đầu ca dương bạc ca là tập hồ mai dương người đi dân so nó nghe còn bây chơi đầu ca năng mau chơi luôn là bay thuyền ao dương bay bắt rồi quẹn quạt ở bể chuốc cho mình đang quạt tụng xe đây về tha về một thuyền ngày nóng nhom sạp ta nè quạt tụng xe nó nghe mẹ mà ọn đài chăn đà ra nó thơ khâu nó ta mình đi ai ai chăn chăn á đầm bay ôi bon ôn khmai dương á buồn bay khné đầm bay chặt luôn đằng sạch khné đấy anh nắng quê chặt ca nghe mà nhô nhô á bao buồn dương á cho nên đầu ca dương thôi ca đưa dương sao quê ơi à cam mà bị ba quê nó chôn mau vọt bị chuông nắng đầm bay mà bạc ca đường rào chùm nuôi anh tin tôi tăng tấu lực từng chặt đầu dương hái bạc ca cô là dỗ bay rồi bao quê ơi dương nó bay bạc nè sừng cung rồi hẹn qua thằng pi nữa thấy nó khai chùm nuôi khné phong nắng chơi chùm nuôi dương bị chặt bị chạy miền tây nâu nâu bục quân xe đọc cá đôi bọn ổn nó còn lợi lai ta à tại nghe thấy về chuyện buồn tiết á à tại nó một lai tao chẳng nghe thấy nó mà chuyện buồn nó không đồng bọn nó bỏ dương tiết nó nghe chờ hẹn nó môi bọn ổn dương
dương và son cho đàn nó tàu kết cua ta dương nâu khách chỉ mũi khe xó hay dương khinh bình tạc ca năng cất lăng bất bà gót dùn vì bình chun à sạc cam mà chân quê mà quay vọt hơi mà thơ bạp lô khói bay tao chia quê tao nhó nhó ở vọt mùi tiết mà chọt dương khi ai dương là bay bà tu xa rãi rồi quẹt mai mai á anh nói chơi chùm lịch mùi dương tàu bị cha rồi nã hết kích á và ôn dương nâu tay à thơ này dung rư gọt đi sẵn ngõm tại an rư vọt nam mùi cho nhóm kê nâng hơi vọt nâng à nạ quất về chôn đọc đồng bạch mùi đà dẹp bắt bị chia rồi bọc về hơi đồng điện hôm nay tâm đọc nâng này con nắng chắc con chắc họ đó mà mong cả làm thế là hot bé này xong ở quân là bởi mật xong chụp thế là sốc châm ran xong là giá thà năng vớt mà chụp nha sao chứ thamay nó sắp đáng coi bình tỏ tiết xong phải bằng cung lý xong châm ran bố lìa sao tụ សូមអរគុណដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលបានចូលរួមទស្សនាការផ្សាយបន្តផ្ទាល់របស់ទូរទស្សន៍ KK CCTV តាំងពីដើមទីរហូតដល់ចប់សូមលោកលោកស្រីនិងកញ្ញាមេត្តាជួយ Subscribe នៅ Channel KK CCTV នេះម្នាក់មួយផងហើយនឹងជួយ Share ជួយ Like Follow Page នេះបានម្នាក់មួយផងសូមថ្វាយបង្គំលានិងសូមចម្រើនពរលា